ti hna i, Mi Fapa nih hin temh innak tampi ka in hrimhrim lai. Upa hna le tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih an ka hlawt lai. An ka thah lai i nithumnak ni ah thawhter ka si ṭhan lai, tiah a chimh hna. Cun annih cu an dihlak in a thawh hna i, Ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun mah zawn ruahnak kha nan ngol lai i nifate in nan vailam kha nan i put lai i nan ka zulh lai. Zeicahtiah mah himnak lawng ruatmi cu a nunnak kha a sung lai. Sihmanhsehlaw keimah ruangah a nunnak a sungmi cu himnak kha an hmuh lai. Mi pakhat khat nih vawlei hi a dihlak in ngei sehlaw amah cu lotlau ṭung sehlaw asiloah rawhral ṭung sehlaw zeital a miak hnga maw? Miak hlah. Ahohmanh keimah le ka cawnpiaknak kha a ka zahpimi cu mi Fapa nih ka sunparnak le ka Pa le a thiangmi vancungmi hna sunparnak he ka rat tikah ka zahpi ve hna lai. Nannih nih hitin i cinken ko u. Hika hi hmuh hlan tiang a thi lo dingmi an um hin ka chimh hna, tiah a ti. Bawipa thlacamnak kan pe lai. Vancung khua i ummi ah na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe kho sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte cungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zapi te kan ṭhu lai. Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kum 20 chung lam a kan hruai i tuchun ni hi kum 20 kan tlinnak a hlei in lunglawmnak kan hrawm ni si. Tuchun ah hika hmun ah siseh online in a rak kan telpimi a rak a pummi nan dihlak cungah CBC Khrihfabu aiawh in nan kut kan tlaih hna i kan dihlak Pathian nih a thar thluachuah kan pek ko ti zong kha kan chim ka duh. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian cungah kan lawm hringhran. Tuchun ah hin kanmah Khrihfabu lawng si loin hmun dang ka dang zong in a rak kan pumpimi mithmai thar tampi kan hmuh hna i kan lawmhnak a lianngan chinchin. Theiternak kan van tuah ta lai i zaangfahnak tein kanmah Khrihfabu si lomi bu dang khuadang in tuchun ah a rak kan pumpimi kan hawile zaangfahnak tein nan ṭhutnak cio in rak kan dirpiak dingah Bawi Khrih min in ka van sawm hna i van dir ta u law zaangfahnak tein khual lei hmun dang ka dang rak kan pumpimi si kan i lawm tuk. Hika hin a hnu zongah van dir te lai i ka hin Ohio lei Ohio lei in Columbus lei in hena pa te nupa ka hin hi Dr. Reverend Heivung Lian te chungkhar an rak kan telpi thawngtha zong kan chim lai. Hnu theiternak zong tling deuh kan tuah te lai, kan lawm. Cun kai hin CBC USA literature lei kan director Pu Thla Sui Tluang ne zong kan telpi, kan lawm. Cun ka hin CCI executive director thar Pu Zabik Bualteng te chungkhar zong an mui kan hmuh hna i kan lawm. Cun midang zong nan min kha ka van chim kho deuh lai lo nain midang zong tampi nan um i kan lawm ti kha van chim ta kan duh. Thank you so much, John, again for being with us today on this special day. Thank you so much all the time. You will have a time after this, so you will say a message. Ngaihchiatnak kan Khrihfabu kan tonmi ka hin Pui Pi Thapan Cuai hringtu a pa Pu Duh Siam timi nih mual a kan liam tak i Khampat ah ka hin Khrihfabu nih ngaihchiatnak kan hrawmpi hna ti kha van langhter ta kan duh. Tu lio hi zawtnak ruangah biakinn zongah topinak le ngaihchiat hrawmpinak kan ngei kho lo i kan lung ṭha lo ngai sihmanhsehlaw pastor te le upa hna nih inn lei te thlacamnak kan ngeih hna timi kha van than kan duh i ngaihchiatnak a tuarmi chungkhar nan dihlak Khrihfabu nih kan hrawmpi hna ti kha van chim ta kan duh. Atu hi kannih cu ralzaam kan si caah hin refugee kan um i citizen sok duhmi tampi kan um caah khakhak hi tlawmpal te citizen sok duhmi hi October thla ni hnih in a fee sok man kha kai ding si. Atu hi 725 a si i October in 1170 kai ding si. 500 reng lo in kai ding si caah kum nga um cangmi nan si ahcun citizen kha sok zau law ti kha a sok ding nan si ahcun sok zau law culo ahcun chungkhar ning in cun thong hnih thong thum pi a sep kho dirhmun nan si caah kha kha sok zau te law ti kha thawng van thanh ta kan duh hna. Nizan ah nubu pumnak an thok ṭhan i a pum khomi dihlak nan cungah kan lawm ti kha van langhter ta kan duh. Thlacamnak zong ah ai tel khomi kan nu le kan pa hna nan cung zong kan lawm tuk ti kha van chim kan duh. Tuchun ah kan nu le hna kan pa le hna zong tuchun kan special birthday ca ei din dingmi tirawl a kan timlam piaktu nan dihlak cung zong kan lawm. Hi ka hain ṭhutdan sernak siseh kan mino hna nih zan in a cawlcangmi vialte nan cung zong kan lawm tuk ti te kha van chim ta kan duh. Atu kan pum dih ah hin kan thei bantukin kum 20 kan tlinnak lunglawmhnak kha si i kan dihlak te ka pum i hohmanh ṭin lo tein kan Khrihfabu nih tirawl hrawmṭi ding lunglawmhnak hrawmnak ding tirawl kha timlammi um i kan dih cangka hin a hnu lei ah cabuai an ser dih mah tein rawl lak si lai i khi ka lei ah khin mino ngakchia pawl rawl ei si lai upa paoh kha hika hin dih cangka in rawl einak kha kan ngeih colh lai caah ahohmanh ṭin lo tein kan rawl kan ei ṭin hna lai ti zong kha kan i sawm chap hna kan duhmi si. Kum thong hnih le tu kum chung 2020 chungah chungtel thar a lutmi dihlak kha membership class orientation kan ti lai cu. Cu hlan ah kan nei tawn lo i atu cu tukum hin cun chungter thar a lutmi paoh kan Khrihfabu sining siseh zeitin dah hmailei kan hruai ning kan sining vialte fiang te theihternak class cawnpiaknak kha ngeih ding si caah tukum chung i a lutmi vialte ahohmanh bau lo tein thla ni 29 August ni 29 ah membership cawnpiaknak ka um lai i thawng zong van than ṭhan te hna lai i khakha pel lo tein kai dih ding si te lai timi te kha than ka duh hna i kai cio ding zong in nawl ka van duhmi hna si. Thawngthannak cu vial si rih lai atu cu kum tu hi kum 20 kan tlinnak si hi Khrihfabu rak thok ka hi minung tlawmte minung 12 nih kan pa le hna ka nih an rak kan thok piak mi si. Cu hna cu tu kum 20 kan tlin ni te ah hin upat pek kan duh hna i hote dah an si ti zong kha kan chungtel dihlak nih thei hna ti kan duh. Cucaah cun hi kan zaangfahnak tein hika CBC hramthok te a rak kan dirpiaktu hna an min kau hna le khan rak dir lai hika hmun ah Khrihfabu nih kuttlaihnak te kan nei ta lai ti kha van chim ka duh i zaangfahnak tein kan deacon chairman le kan vice chairman um rak kai ta van ka bawm ding in hika cung lei ah kan deacon upa lawng kha ko selaw zaangfahnak rak kai selaw hika hin an min ka rak au hna lai kan rak dir lai kan zapi tein kutbengnak zong kan neih piak te hna lai ti kha chim ka duh. Cun CBC IO in certificate cazual upatnak te kan tuah zong cu peknak kan ngei te hna lai. Pakhatnak ah tleicia kan pa Reverend James Sang Awi hi USA a rak rat lio te si ca amah nih hin hi dir lio hin a rak telpi hna apartment ah amah nih thlacam piaknak zong a rak ngeih hna. Amah hi pakhatnak kan pa kan dirpiaktu si. Tuchun ah ai tel kho ti lo kan lung ṭha lo. Pahnihnak ah Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin a si i ani tu hi cu kan tam bantukin Khrihfabu minung zong kan tam caah 2003 hrawng khan bu dang ah Khrihfabu dang a dirh caah ani hi kan sinah um ti lomi si. Cuka hin Reverend Ngun Iap Mualcin ti si hi nih hi 2000 in Guam lei in rak rak phan ve mi si ta tuan te rak phan mi si ai tel na ani hi tu hi Missouri lei ah Khrihfabu nei in pastor tuan lio ve mi si kan sin ai tel kho ti lo mi si. Cun ka hin Pu Thla hei atu ah CNF General Secretary tuan lio mi Pu Thla hi tu rak si nain ani hi tu hi ram le miphun caah rian a tuan cuahmah lio si ram chungah tu hi cozah he chonnak ngei lio mi si. Hi tuchun ah amah um lo nain a chungkhar ai aw zong in hikan rak kan dir piak te lai timi kha van chim ka duh. Panganak ah Pu Daniel Sakhong hika hin kan theihmi kan tu kan advisor tuan cuahmah lio si. Ani hi thok ka tein tuchun ni tiang kam lo kan neimi kan pa kan dir piak pengtu a si pakhat. Cun ka hin paruknak ah Pu Than Chawn Thla Ceu atu ah kan church chairman a kan tuan piak liomi kan pa a si. Thokka tein tuchun ni tiang CBC caah zumtlak tein a kan dir piak pengmi kan pa a si. Cun kan pasarihnak ah Pu Thla Sui Tluang nih Rocung pa kan ti lengmang mi tuchun zong ah rak kan pumpi kan lawm tuk hringhran. Ani hi Cincinnati rak um lio si ka hin dir lio te zong amah rak telmi si. Tuchun tu ah cun ICBC Indianapolis ah Khrihfabu ngan taktak bu ah tu hi um lio si CBC USA zong ah director tuan lio si. Pariatnak ka hin Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun kan senior pastor a si i amah hi chungkhar phak lio cun chungkhar um chun a rak si. Ani hian chungkhar dihlak tein ka hin biakkunu Pi Sung Khen Ling zong um lai ka hin a fale ka hin pathum an fale an chuak ding caan hiang cem tu hi a chuak man dih lo an fale pathum ning te an chungkhar panga hi atu kanmah kan Khrihfabu CBC founder chungkhar an si timi kha van chim ka duh i zangfahnak te atu i min ka van au mi hna kha le a um lomi chungkhar ai-aw kha zangfahnak te cungah rak kan dir piak dingin Bawi Khrih min ka van sawm hna. Atu i min ka van chimmi vialte kha hika hmailei pulpit cung rak kan dir piak ta dingin biakku te chung pakhatnak ah chungkhar kha nan chungkhar tein si khawn rak rak kai tau law. Cun Pu Thla Hei kha Bawi Chin pa maw nan chungkhar dihlak zong rak kai ta law Pu Zabik Mualteng nih rak kan kai piak si law ka le hin rak kan tar piak ko hmailei te hin fa dak tein. Dede Pu Daniel Sakhong he rak ra kho maw? Eh, abiu ra te. Kan GS pa tu hi a ra kho rua lo. Kan sawm ko nain. I vei tu hi cu khual ah um min si. Tuchun ni ah a kan telpi khomi kan pa le cu hi vial hin si. Hi kan pa le minung 12 hna hi kum thong hnih le kum thong hnih August ni 20 ah hihi Khrihfabu hi apartment haka Brooklyn apartment biakkunu te apartment te ah hin an rak dirmi pumnak an rak nei cu i a rak thokmi si. Atu chun ni ah zumtlak tein kum 20 chung a biakinn a kan hruaitu senior pastor Reverend Dr. Thawng Ling Mualhlun a chungkhar cung kan lawm tuk ti kha chim ka duh. Amah zumtlak salṭha sinak le amah teimaknak thawngin CBC Khrihfabu kum 20 tampi challenge harnak le phunphun kan ton bu ah tuchun ni tiang hi bantuk fekte kan kal khawhmi le chungtel zong minung thong thum reng lo tiang hi bantuk kan phak khawhnak hi Pathian nih a rianṭuannak lam a hruai i thlua a chuah ti kha kan zum caah kan senior pastor Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun le chungkhar chung hrimhrim ah kan lawm tuk. Cun kan pale dang vialte zong hika hmun ah a kan telpi mi si a kan telpi lomi nan dihlak cung zong ah hika hmun ah CBC Khrihfabu dihlak nih upatnak kan pek hna, lunglawmnak kan chim ti kha kai langhter kan van duhmi si. Si ahcun Khrihfabu nih a min tein philhlonak lunglawmhnak kan van langhtermi ummi ka hin zaangfahnak tein van kan cohlan piak dingin ka van in nawl hna. Bawi pa khan rak kai ta ve lo zaangfahnak tein. Eh, oh, ka hin a far um ko i amah um caah. Si ahcun pakhatnak ah Ka hin kan deacon chairman ah kan pek piak ko lai i a chang chang te kan kal ko lai mu. Ka hin hriang cem Pu Thla Sui Tluang nih kan cohlan kul beng piak hna usih law. Kut tlaih khawh a si lo caah kut tlaih a ruat ko sin kut beng piak mi kha ka hin Pu Than Chawn Thla Ceu kan chairman. Pu Daniel Sakhong abiu nih alak an nu nih alak piak lai kan lawm. Dede hi dam lo ca si. Kan lawm. Ka hin Pi Sung Khen Ling Biakkunu. Ka hin an fanu upa bik Biakku. Biak Sui Hluan Mual Hlun. Eh, sia cun chungkhar kha pakhat an tuah i an phoi la an ṭhen te lai. Mah ka chung khan kan khum dih tinak si la. Mah ka khan anmah pahnih lawng si lo, dede zong ai tel. Lian lian zong ai tel lai mu. Kha vial kha ka hin cun Pu Thla Hei, Salai Thla Hei, Pastor Ngun Iap Mual Cin hi chungkhar lei lak piak kho tu kan um maw? Kan um rua lo. Reverend Dr. Thlaur Bawi Hrin chungkhar lak piak kho tu kan um maw? Si kan um rua lo. Si ahcun tuchun ni ah kha vial kha kan founder a kan telpi kho tu an si. A donghnak kan zapi tein upat peknak ah kut beng than hna usih law. Pathian nih a ra laimi kum 20 chung zong zumtlak tein hika Khrihfabu an umter rih ko hna si ti kha chim kan duh. A kal cangmi tu cu awk an ṭha ti lo i kan lawm. Thawngthan ding a biapi ngaimi um caah hika hin administrative pastor John Za Thleng ka van sawm lai i amah nih thawngthannak van kan neih ta lai. Tu bantukin caanṭha caan sunglawi hna kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni a sunglawi tukmi hi tu bantuk i birthday camtuak hna atu i thawng van thanh dingmi hi kan duh lo ngai. Si kho seh law cu hmaizarh lei tu hna kan i thanh te seh law huam cem ti kan ruat pah nain kan caan hi ai tet khawt ngaimi dirhmun kan um caah duh zong duh lo zong ah thanh hau in kan um caah a si. A ruah zia kan thiam u ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah tutan i thawng kan thanhmi hi kanmah nih khi pumpak pakhat i ti hramnak le pumpak pakhat i thangchiatnak ah kan thanhmi si lo i kan dihlak kan himnak hnga ding ca tu ah khin kan thanhmi si ti kha pahnihnak ah chim ka duh i hi zong hi pumpak in keimah nawl i ka thanh si lo i Marin County Health Department Chiangmai lei hika a kan tlaitu vialte hna Health Department nih thawng thanh a kan fial i cun a min zong va chim u, a konglam zong va chim u law mipi i ralring hna selaw tiah an ti caah cozah lei Health Department lei guideline ning tein an kan ti caah kan van thanh dingmi a si ti kha van chim ka duh. Cun a palinak ah hmanthlak tete hi piah ding in an ti nain tlawmpalte nihin boruak a si deuh caah tlawmpalte kan ti i hmanthlak paohpaoh Viber ah kan kuat dih hna lai pumh dih ah. Viber ah kan kuat dih hna lai nan hmanthlak nan rak zoh cio lai. Email le Viber in kan kuat dih hna lai i mah cuka cun a link zong kan kuat te hna lai i cuka cun nan rak zoh cio te lai i thawng ka thanh ning hi follow up nan rak ka tuah piak ding ah Bawi Khrih min kan sawm hna. Cucu thawng ka thanh dingmi cu hi si, nizan ti ni cu cawn nali ni ah khan Chin community a kan hruaitu hna kan pale hna le Marin County Health Department nih request an tuah hna i Indiana Khrihfabu ah Khrihfabu bu nga pastor te kan au i cu ahcun meeting kan tuah i atu bantuk rian an kan fialmi a si. Kan community ah hin multi drug resistant tuberculosis ti an ti i MDR-TB timi khi T. TB zawtnak tu ai thawk ka te van i thok ai thok ka te a si. Le mah hi TB zawtnak hi a phunphun TB cu a phunphun vum ṭheo lai kaw kei hna cu TB kong ha cu ka va theihmi si lo e. TB a phunphun zawtnak ummi lakah MDR timi zawtnak phun khat a si. Hi zawtnak hi TB zawtnak dangdang he khin aa lo pah, symptom zong kha aa lo pah. Tahchunhnak ah khuh te hna, ṭangfah te hna, thlanchuah te hna, thangaih lo te hna ti bantuk. Cucun khuh tikah thin khuh ti bantuk te hna khi a si ve. Mah hi zawtnak hi ai thupmi zawtnak khi si ve i na immune system nangmah khuhkhan a kan ti lai cu nangmah na thisa a ṭhawn chung cu hi zawtnak a lang lem lo. Sinain na zawt sual ma na der sual tu ahcun kha zawtnak kha a lang i zawtnak a hon langh cang hnu cu zawtnak nih biatak te an tlaih rawh hnu a si ahcun tahchunhnak ah hawi dang TB cu zarkhat chung hrawng ma an in erh hna i zarkhat hnu khin si ṭha tein na din a si ahcun company ah mah leng ah duh paoh na chuak kho. Asinain hi zawtnak na ngeih cang rawh hnu ahcun thla hnih thla thum chung sizung bak ah na ih hau. Sibawi te nih khan si an in pekmi kha na kal a ṭhih sual maw, na chungril a dangdang a tawng sual maw ti ka check peng a hau. A zawtnak ah a ping ngaimi zawtnak a si. Hawi dang zawtnak cu thlaruk hrawng ṭha te i si din piak ahcun a dam zong an dam i a hrik hna a tlau ti bantuk a si lio ah anih cu kum hnih kum thum si din piak a haumi si. Cun a si hi khoi ka a si hi tlai tawn men ah ngah khawhmi si lo i CDC bak ah cah a haumi si. Cu bantuk zawtnak a si caah hi zawtnak hi ṭih a nung ngaingaimi zawtnak a si. Tu hi ai thok ka nawn ah a cang. Ai thok ka nawn ah a cang i cucu mi zei nih dah an ngeih ti sin kanmah nih kan ngeih. Kanmah Laimi nih hin kan ngeih. Le atu hi Mirang County nih hihi an van check tikah an hmuh pah lengmang hna. An van hmuh pah i at pakhat atu lio ah kan i thok ka lawng a si caah kan van ṭhatnak cu zawtnak nih biatak tein an tlaih rih hna lo, a hrik lawng kan hmuh rih. Cu a hrik cu ol tein thah khawh a si fawn. Le cu caah cun atu ah hin kan dam ko nan ti men lai. Sinain mah kha kan ai ṭhiat i na pum a hrik um um lo ti kha ṭha tein an check lai i a um lo le van ṭhat tuk si. A um sual zong le phan awk um lo. Anmah nih an in check colh la. An in check lai, an in zoh lai i si kha free in an in pek hna lai. A check man zong free, a thlop man zong free, a zeizong vialte free si la. Le cucaah cun khate kha a van i dannak si. Mah hi zawtnak hi daithlan awk a ṭha lomi, biatak tein zawtnak TB i mih cang rawh hnu ahcun si ṭha te thlop lo dam khawh ti lo i thi beh khawh bak a si. Le cucaah cun atu lio te hi cucaah anmah nih outbreak ti an ti. Hi zawtnak hi Chin miphun lakah a kal lai i kan pawngkam kan community a kal lai i America nih COVID a tlun i hetchet le maw pawngkam kan i chawnh khawh bantuk hin i chawnh khawhmi zawtnak a si ve i cucaah cun amah belte tu cu hi hi bantuk survey timi pawl thilri a ummi si lo, bia ruahnak i chawnhnak in mu a si i asinain cu minu mipa a hrik a neimi pawl nih mi an chawnh kho fawn lo. A zawmi lawng nih mi an chawnh khawh. A hrik na ngeih chung cu nangmah hmanh nih khan na tei, na thisa nih a tei rih, a lang lo. Sinain na hon der tekin kha zawtnak nih na van in tlaih in a khu na na van khu i biatak tein na zawt cang cun na pawngkam khan na chawnh khawh dih bak. Lakhate kha a van i dannak nan theihthiam lai tiah ra ka ruah. Kha vial hrawng information kha cu zawtnak kong a za cang tiah ka ruat i cu bantuk zawtnak a si. Hihi kan nih ca zong ah biatak te kan i ralrin dingmi le ṭih a nung ngaingaimi zawtnak a si. Amah belte tu tiang ah a tlaih ngaingai biatak te i kha zawtnak in kha dirhmun ngaingai a phanmi kan um rih lo i atu lio te kan dihlak in i check sih law si hi biatak tein kan thlop hna seh law kan neih sual pingpong hmanh ah kan dam ko lai. Pathian thawng hi zawtnak hi kan tei ko lai. Amah tu cu nawl zul si, thawng kan in thanhmi hna zul si. Marin County Department, USA hika CDC pawl hna le Indiana Health Department pawl he biatak tein atu hi an buat seh lio a si. Pahnihnak, mah hi an kan thanhmi kan zulh lo ahcun Khrihfabu hi khar khawh a si. Biakinn nih atu lio kanmah lio ah kan Khrihfabu ah hin voili hrawng a ra i cu zawtnak cu mu fawinak chim ahcun he pehtlai cun kan ngaih lo sual nawl kan zulh ahcun kan Khrihfabu hi hi zawtnak a karhnak ding caah phundang ka chim si ahcun ṭih a nung ngai khomi a karh khawhnak hmun a si caah kan biakinn tiang hmanh khar khawh a si. Pumpak cio zong nawl kan ngei lo sual ahcun kan ca zong a ṭha lo. Le kha kha cozah he aa pehtlai mi kha health department aa pehtlai mi a si caah hin aho paoh nawl ngeih kan hau ti kha van nolh ṭhan ka duh ṭhan mi si. Cucu zeidah si kan ti si ahcun a luan ciami kum thong hnih le kum 17 kum dongh lei ah khan hika hmun ah ka Pathian rianṭuantu le Bawipa nih a hman cu va memi a salpa Peter Ral Ṭhio timi kha nan van theih lai. Reverend Peter Dar Ṭhio kha, Ral Ṭhio kha a Facebook ah Peter Ral Ṭhio tiah mu nanmah zong chinchiah te u law Facebook ah Peter Ral Ṭhio ti kha ai ṭial lai i mah khakha ani a rak dam lo. Amah zong hin a rak ka theih lo men lai. Amah zong kha zeidang si loin America ah an kan tlawng cio, thawngṭha an chim, thla an kan campiak cio, an ra cio ko. Amah hi Dallas lei nih maw ka dangdang state dangdang nih an rak auh i cuka cun a phan. Khual a tlawn dih hnu ah kanmah Indianapolis ah hin December hrawng November hrawng ah a rak phan. Ani vanchiat ah a video vialte le a hmanthlak vialte kha Marin County Health Department an rak lak dih. An rak lak dih i an zoh tikah a rak zaw tuk lio a si. A rak khuh tuk. A khu a rak khuh tuk, a rak zaw tuk i mah kha a zawt tuk tikah khan kha Khrihfabu kip ah an kan kanmah Khrihfabu hi voi li a ra. Voi li a ra i ICBM awareness program in Reverend Peng Thang le Nomi te an rak rat lio khi ka kan i pum lio ah khan kha lio zong ah khan voi li hrawng a ra an kan pumpi. A kam bak ah ka rak thu le hman na khal luai kan rak i thlak ko ma kha kai ti duhmi ca poi lo mu ma kha kha ma kan i thlak mi ka poi ti nak si lo kai ti duhmi cu kha ta kan kan i um le nan hman thlak pawl ka ngai dih tu he an ka kuat dih nan um tung ka um mi vialte he le ma kha kha ka hei langter duhmi cu Pathian nih um lio zong a hman ve i ha chitlum ani van chiat ah a va tlung la thi cu ma kha zawtnak khan a thi tlawmpal an nu zong kha kha zawtnak khan a thi. Kha zawtnak a thi tikah kha damlonak he pehtlai in Kawlram cozah nih American thawng an thanh i health department a ra ra i a umkalnak kha vanchiat lei a si nain Pathian khuakhan ning hi anih kha rak fel i a kalnak paoh kha Facebook ah rak tar dih tikah khoika ah dah a kal, aho he dah an ṭhut an dir ti kha kan hngalh khawh. Le atu ah hin biatak tein i khi kanmah cio zong i check i i thlop khawhnak caan kan nei caw rak tar hlah seh kan thei ti hnga lo le kanmah cio ho cio kha kan i pehzul kho hnga lo. Ani ṭha tein record ṭha tein rak chiah tikah hin cozah zong ah si ah kanmah cio zong nih follow up kan tuah khawh i cucaah atu i i ralrin khawhnak caan ṭha kan neihmi hi rak si. Le cucaah cun van langhter ka duhmi cu cucaah cun amah he aa pehtlaimi paohpaoh i check kan hau. Le atu ah pakhatnak mi zeidah check hau ti si ahcun rawl hrawn a komi paohpaoh nan inn i an riakmi hna, nan inn i rawl rawl ei ṭimi, chuncaw ei ṭimi, breakfast thaithawh ti bantuk ei ṭimi, motor pakhat ah a ṭhu ṭimi, motor pakhat ai cit i ai thlah ai dongmi pawl kha paohpaoh kha i check kan hau. Cu dih hnu ahcun innkhan pakhat ti ma zungkhan pakhat ti bantuk a bitnak phun i a ṭhu ṭi bia ai rawh dimi ai pehtlai deuhmi paoh cu fawinak chim ahcun mu kha vialte paoh kha i check nan hau. Nan i check lo ahcun atu bantuk zawtnak taktak um si ahcun nanmah caah ṭih a nung tuk mah kha kha. Le cucaan CDC bak hna order haumi si pawl a si caah khan hi sivet tluk lak i paracetamol va lak i va dam khawhmi pawl si ti lo ai. Le cucaah cun kha vialte kha check nan hau. Amah belte check a hau lomi cu mi zeidah nan si ti si ahcun tahchunhnak ah hika hin thawngṭha a chimmi hitin ai pummi pum di zong nan i tong ti lo, nan mah lawi nan lawi ko a hau lem lo. Khi tikpi khan a va per i ai chokmi zawtnak si lem lo. Hmaitonh i bia nan i ruahmi pawl kha mu kha bantuk kha a si. Cucun tahchunhnak ah hi bantuk ah hin a dir i kan hman cio ko hi pastor te an rat tikah hmaan kan thlakpi hna i kha ra ve ra ve kan hei ti le khi ka kil hna khin amah kha lai a to a kam hrawng hna a kil hei ti bantuk hna a dir so e a dir le cang kan lo ko amah he zong kut i tlai lem lo ti kha lo in pawl ca hau lem hnga lo. Sinain nanmah zong a zoh la ka chawnh le chawnh lo ka fiang lo nain ka ton ko rua tiah ka ruah ko nan ti i check u mah kha ṭha deuh. Le cucaah inn leng ah khi ka inn leng ah khi ka inn leng ka inn leng ah MDRTB min ṭialnak tiah catlap kan chiahpiak hna. Khate khan nan min nan ṭial lai. Pakhatnak nan min nan ṭial lai, nan chuah ni nan ṭial lai, nan address nan ṭial lai, nan phone number nan ṭial lai. Nan chuah ni kong ti bantuk kong ah nan thinphang hlah u. Cozah lei kap in tlawmpal te khawsawng mu zeihmanh tlaih lo neih lo i a ummi kan um sual zong ṭih awk um lo. Tutan i nan min nan ṭial ruang nan chuah ni nan ṭial ruangah cozah lei kap nih pakhat hmanh hnahnawhnak kan in pe hna lai lo. US ah cu bantuk na ngei lo ti bantuk phun i an in dawi kho hrim hna lai lo. Kha kha cu amah an khan ve mi si. Cun hi thawngpang hi Facebook ah media mah duh paoh in share ding a si fawn lo. Mo mah local Khrihfabu ca tete lawng a thawng kan i thanh mi si caah live in rak kan ngai mi nan um kho, dangdang zong nan um kho, ahohmanh a leng ah Khrihfabu member dah ti lo cu aho sim hna thawng rak thanh hlah u ti kha zaangfah nawl kan duh hna. Hmanthlak kan in kuatmi hna zong nanmah ca lawng ah si lai, member ca lawng ah si, nan Facebook zong a tar hau lai lo, a dangdang zong a thanh hau lai lo i cute cu nawl kan duh hna. A donghnak bik ah atu pum dih le cang kan rak ṭial u law caan karlak tu zarh zarh pani hmai zarh zarh pani tiang caan an kan pek. Zarh khat chung tu zarh in kal lai hmai zarh zarh pani tiang caan kan in pek hna i mah cu a dih cun anmah kan auh hna lai. nan mah ca re theih lai ca an mah kan au hna lai i kan biak na pum di ah an ra te la hmaizarh cu sri la la thawng tu kan in thanh ṭhan te hna lai mu le kan in thanh hna lai i a rem bik mi caan ah an mah an ra lai hika in TB test na kan in tuah hna lai i cuti te cun kan kal lai ti kha sawm kan duh hna i zei si hmanh ah Khrihfa kan si thlacam hna sih kan pupa zong hi mawhchiat ding pakhat hmanh um lo minung cu aho cio paoh dam lo kho kan si dam lo thein khua rak tlawn ve mi si ko vanchiat ah kha dirhmun a pan i cuticun a um mi si kanmah tu kan i ralring lai ṭha tein rian kan ṭuan khi nawl zul te kar kan hlan ṭi thla kan cam ṭi ahcun hi zawtnak he ol tein a dai colh ding mi zawtnak a si ko ti kha hika hmun thawng van thanh ta ka duh hi kong he aa pehtlai mi paohpaoh biahal le thawngpang hal le pehtlaih nan duh a si ahcun keimah he nan ka pehtlaih lai keimah nih a si khawh chungin tawlrelpi kan zuam hna lai ka lawm tuk cu vial si rih seh. Kan caan zong sau ko nain herhmi van tenh ta kan duh rih. A hmasa bik ah happy birthday CBC. Cun atu chun ah hin tuan deuh secretary in thanhcam bantukin hika ka pawng dirmi hi ABCGI General Secretary Reverend John Friesen si. Cu hlan ah a kan leng lengmang i a theimi tampi nan um lai. Tuchun a ratnak hnawhchannak a ruang cu kan pastor te hi a hmasa bik ah Rev ordain a ngah cangmi kan senior pastor dah ti lo cu ordain ngah rih lomi kan pastor te pathum hna hi cozah le hika convention nih theihpinak timi certification timi kha pek ding ah a rami si. Le hihi amah certification kan peknak thawngin kan pastor te a tangmi pathum hi a herhmi tampi Khrihfabu ca siseh convention ca siseh thil tampi tuah khawh ding a um caah hin certification peknak kha tuah an timi si. EC nih kan theihpi mi EC nih hnatlaknak kan tuah hnu ah khan hika ABCGI lei nih khan pek khawh a si ti caah EC zong a ṭha te kan chuahpi i hnatlaknak kan lak cang i EC minutes ning tein hika ah tuchun zongah kan GS nu nih amah pumpak in certificate pek ding in a ratnak si. First off, I would like to congratulate 20th wedding anniversary. Tuchun kum 20 an umnak si kut beng piak tau si. I'll give you the podium. Good afternoon. It's always such a pleasure to be here at CEBC, and congratulations on 20 years of ministry. What a wonderful thing God is doing in this church, and I thank God for you. Bawipa min ka thangṭhat, dan dan chuah ni ah tu bantuk rak kho ve caah ka lawm ve. In our Baptist tradition, we believe that everyone is given gifts by God. Can you repeat that, please? In our Baptist tradition, all of us as believers are given gifts by God to use in ministry. Kan zumhmi kan dihlak Pathian nih hin ṭhan kan pek cio, ṭhan ṭhan kan pek cio. We are all to serve and all to use those gifts. Kan dihlak Pathian laksawng kan pekmi hi amah sunparnak ah hman ding cio kan si. It is the role of the church to help develop those gifts in each of us. Cucu Pathian nih a kan pek cio pakhat cun amah sunparnak khan phunphun in rian kan ṭuan cio ding a si ko. It is also the role of the church to see those who have special leadership skills and to call them into that special leadership. Tu bantukin Khrihfabu ah a herhmi rian poah ah ministry caah phunphun rian kan ṭuan cio ding a si. This is especially true when we're talking about pastoral ministry. Hi bantuk hin a biapi tukmi cu kan pastor te hna a kan hruaitu hna hi an si. While an individual may feel a call from God, it is the church's job to affirm that call. Pumpak in Pathian rianṭuan dingah a um hna, chiti thuhmi hna an si ko bu ah Khrihfabu zong nih theihpi a hau fawn. You have already done that as through these past 10 years you have identified 3 persons that you've called as associate pastors in this church. Cu bantuk cun Khrihfabu zong nih kan zei kum zei maw dah nan pastor te pathum hi hika Pathian rianṭuan dingin tuukhal tu ah nan rak hman cang hna. You have experienced their gifts. You have seen their leadership abilities. Si na dihlak in mibu tawk in na hmuh cangmi na theih cangmi si. And so today, we are honoring these three associate pastors. Cucaah tuchun ah hin tu certification peknak zong kan tuah tuahnak hnawhchannak a si. In our American Baptist tradition, there is a step to take before ordination. American Baptist zong ah hi kan tuah tawnmi si. And this recognition is called being licensed to ministry. Mah cu zeidah kan au ti ahcun license ngah tinak kha si ko. License timi cu thil pakhat kan tuah tikah license kan lak bantuk te khin license pastor an sinak zong license an hau ve tinak kha si ko. On August 8th, just a few weeks ago, your church's executive committee voted to license your three associate pastors today on this anniversary date. Cucaah nan church i EC hna nih August ni riat ah khan hi license pek khawhnak dingah bia khiahnak nan tuah cang. And so I am privileged to be here to pray for them and present certificates to them. And I'm going to ask John Saklang and Tang Lian and Vanta Kamtang to come and join us here. Na theih dih ko te. And as we prepare to pray, I'm going to ask as a symbol of your agreement and affirmation that you would stand with us as I pray. Ka dihlak dir hna usih, cu thla ka cam lai. Let us pray. God, you have called each one of us. We are your chosen people. And we thank you that as we dedicate our lives to you and to the service of your Son Jesus, that you give us gifts to use in ministry. But today we thank you for the special gifts and the abilities that you have given these three, the way that you have blessed them, used them, helped them grow in their own ministry and leadership abilities. So today, as we acknowledge this call upon John Seklang, Tang Lian, and Van Ta Kam Tang, we give you thanks that they are here to lead Chin Evangelical Baptist Church and to help not only grow the ministry of this church, but to further your kingdom in Indianapolis and in Indiana, the United States, and around the world. God, we dedicate them to you, and as they continue to minister and to serve, ask your special blessing on each of them. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated. I have certificates from ABCGI for each one of them to now present. John Siklang. Kut beng hna usih. Thank you so much for letting me be here and be a part of this today. And congratulations again on 20 wonderful years. Thank you. Kalom. Thank you very much. Nihin bantuk a sunglawi tukmi CEBC kum 20 tlin camtuak hna ah atu bantuk in a hlathiang sa kho ding in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Cun caan zong aa tet pah ko nain tu bantuk in ni sunglawi tuk a simi kum 20 tlin camtuak hna ah kan nih pathum zong pulpit committee lei i tu bantuk in caan nan vun kan pek tikah hin kan lunglawmhnak he vun chim ta lo cu chim loin kan um kho lo i Khrihfabu siseh cun tu bantuk caan a kan petu pulpit committee cun pastor te nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha sak hlan ah vun chim ta kan duh. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Misual bik kei ca mun dawh bik na si. Aa dawtmi zultu pathum hna nih an rak hngilhtak diam an Bawipa cu. Suimilam pakhat te hmanh hngilh lo in nan ka hngak kho lo maw? Tukforhnak chung nan luh nakhnga lo hngilh lo tein thla cam u. Thlarau nih cun huam nan seh law tisa cu a der mu. Tho u law hngilh lo tein thla cam u. Maw Gethsemane dum, Hmun dawh bik na si. Hmun dawh bik na si, Olive tlai rial bang. Jesuh lungkuainak aa thlan ti cun thi. Dawr bang lei ah tla. Misual bik kei ca hmun dawh bik na si. Zan tlai ah khin mibu an hung phan i Judas nih a biang ah a hnam. Mi fapa hi hnamnak in maw na rawi ko lai ka hawi Judas? Ralhrang hi hei siseh law cu bang zan mui ah fei le nam he Thlei ding ahcun nan hun fuh, a kuda hri nan ṭem, an tha lai ti limsia bang in an hruai. Maw Gethsemane dum, Hmun dawh bik na si. Hmun dawh bik na si, Olive. si. Maw Gethsemane dum hmun dawh bik na si. Olive tlai rial bang Jesuh lungbuainak aa thlan ti cu thi dor bang lei ah tla misual bik kei ca hmun dawh bik na si. Misual bik kei ca hmun dawh bik na si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian sinah thla kan cam hna lai. Dawtnak le velnak khatmi Pathian, Bawipa, tuzing na ni ceu dawh hna hi Bawipa, minung tampi nih phan an duh nain a phan kho lomi hna tampi hna lakah Bawipa, kannih na fale hna zong hi Bawipa kan ṭhat khun ruangah si loin Bawipa, nangmah na dawtnak na velnak ruangah Bawipa, tuzing zong hi Bawipa na kan phanhter pinah Bawipa a sunglawi tukmi Bawipa CEBC birthday hna zongah Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm tuk, na min kan thangṭhat. Maw Bawipa, nangmah nih Bawipa CBC Bawipa Khrihfabu a dirhtu hi Bawipa nangmah na si i na thluachuah hi Bawipa a liam in a liam kum 20 chungah Bawipa hi tluk Bawipa thluachuah tam na kan pekmi hi hmurka zong in Bawipa chim cawk lo a si. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tuchun caan zongah thluachuah na kan pekmi Bawipa tampi chungin Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, mission caah siseh, biakinn saknak ah siseh, a phun phun Bawipa nangmah hmai ah kan rak put ṭhan cang. Hi Bawipa kan rak putmi chaw le va hi Bawipa a thiangmi rimhmui raithawinak bantukin Bawipa rak kan cohlan piak law, maw Bawipa nangmah an thei rih lomi hna nih Bawipa nangmah kan in theihnak le Bawipa nangmah sinin Bawipa thazaang a dermi hna nih Bawipa thazaang thar kan hmuhnak ah can khawh nakhnga Bawipa a thar thluachuahnak rak kan pek piak ṭhan ko tiah Bawipa kan chawva kan caan kan zeizong vialte nangmah kut chung a buin khamtu Jesuh min kan kan Pa Pathian. Hello, hello, hello. Zeiruangah ka lungdong le ngaihchia in ka nunnak caan hi ka hman ṭheo tawn hnga. Vawlei ah chuahchan ngei lo maw ka si? Ka satu tha le lu thlitu ma tling kho lo ka tawnmi hna zong nih hnu an. ngaihchia in ka nunnak caan hi ka hman ṭheo tawn hnga. Vawlei ah chuahchan ngei lo maw ka si? Rumnak thluachuah kan hal, sifahnak na ka pe, damnak kan hal i zawtnak na ka pe. Lawmhnak kan hal nain ngaihchiatnak na ka pe. Lungdong awk lo hrim hi a ṭha lo maw ka pa? Atu ahcun ka ṭap ti lai lo he. Jesuh nih dawt tukmi ka si ka hngal. Jesuh a ngei tu ka si zia fiang tein ka pem ve cang. Nunchan ngei lomi kha nunchan ngei ka si cang. Nun man ngei lo kha nun man ka ngei cang. Sifak bi kha mirum, mihrut bi kha mifim, dirhmun ah chiatu Bawi Jesuh ka ngei. Hallelujah. Zeiruangah ka lung dongh le ngaihchia in ka nunnak caan hi ka hman ṭheo tawn hnga? Vawlei ah chuahchan ngei lo maw ka si? Ka rual hawi hna nih Sinirman ka phan kho lo Cantuk ah le lungsi zia ka thiam lo Ka nun re a thei ko Siselaw atu cu zeizong kip ah lawmzia ka thiam cang ka Bawipa. Atu ahcun ka ṭap ti lai lo ee. Jesuh nih dawt tukmi ka si ka hngal. Jesuh a ngei tu ka si zia fiang tein ka pem ve cang. Nunchan ngei lomi kha nunchan ngei ka si cang. Nun man ngei lo kha nun man ka ngei cang. Sifak bik kha mirum, mihrut bik kha mifim, dirhmun ah chiatu Bawi Jesuh ka ngei. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak dihlak in co dih ko seh law. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuan biatawi chimnak caan kan van peh lai i video tlawmpal te kan van zoh lai i cu khon cun kan peh ṭhan lai. Bawipa men in ka van in sawm hna. rei deuh caah van piah ko law keimah nih ka chim pah lai. Hika hmun hi hmasa bik kan rak i pumhnak si. Brookwood Apartment a rak si. Hika hmun ah hin kum 2000 le August ni 20 kum 2000 ah kan rak i pumhnak hmun a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Van lonh thluahmah ko u, lonh awk ṭhat ahcun. Bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa min in nan kut kan tlaih hna. Tutan i kan tuahmi hi CBC kan tuanbia ah kan rak i pumhnak hmun le hma tete kha atu tiang a ummi hmunhma kan va kawl i kan chimnak a si. Atu i ka dirnak apartment hi kum 2000 August thla ni 20 ah kan rak umnak hmunhma le a hmasa bik kan rak i pumhnak olnak kan chim ahcun CBC kan thawknak apartment a si. Brookwood Apartment tiah an auhmi a si. Hika hmun ah hin August ni 20 kum 2000 le kum 2000 ah kan rak thawkmi a si. Minung upa pakua, ngakchia pathum he kan rak thawkmi a rak si. Bawipa sinah a kan appiaktu hi Laimi kan pa pakhat simi Reverend James Sang Awi a rak si. Amah nih Pathian sinah appiaknak le thlacampiaknak zong a kan neihnak hmun a si. Kan tuanbia ahcun philh awk a ṭha lomi hmun le hma a si ti kha van chim kan duhmi a si. A voihnihnak kan i pumhnak hmun a si. A hlan ahcun Woodland Baptist Church an ti. Atu ahcun Lautu kan u kan nau hna nih an cawk ve cang hna. Hika hmun ah hin June thla chung kum 2001 June thla chung hi kan rak i pum. Hika hmun ah hin thlakhat te lawng kan i pum nain kan tuanbia van philh lo awk a simi cu kan min Chin Evangelical Baptist Church tiah kan thlennak hmun le hma a si. Hika hmun in kan rak thawkka in hika hmun tiang ahhin cun Indiana Chin Community Church tiah ICCC tiah kan rak ti i cu hnu ahcun hika June thla kan rak i pumh lio ahhin Chin Evangelical Baptist Church tiah kan thlennak hmun a si. Caan tawite kan i pumhnak si ko hmanh sehlaw kan tuanbia ah philh awk a ṭha lomi hmun pakhat a si ve. Hika ka dirnak ka hnulei biakinn hi Sopkhawt Baptist Church tiah kum 2001 ah khan cun an rak ti i July thla kum 2001 in hika hmun ah hin kan rak i pumh thoknak a si i zarhkhat voikhat in kan i pumhnak hmun zong a rak si. Le hi biakinn ah hin kum zeimawzat kan um. February kum 2006 tiang kan um i kan van tuak ahcun kum li reng lo, kum nga dengmang hika hmun ah hin Pathian nih a neitu hna an thinlung ah rian a rak ṭuan i hmunhma an rak kan pek ve. Kan i pumhka hin 114 hrawng kan si i hi karlak hrawng hi bu kan rak i ṭhen hrawng a si caah kan ṭum thulh kan kai thulh voikhat hna cu 46 tiang kan rak phan i kum 2006 kan i ṭhial hrawng ah hin minung 90 renglo 100 dengmang kan rak si timi te kha hika zawn ah van chim kan duhmi a si. Hika hmun hi kan tuanbia ah philh awk a ṭha lomi Khrihfabu le hmunhma a si ve ti zong kha van langhter ka duh. Hika ka dirnak ka hnulei hi Sopot Presbyterian Church ti si. Le hi Khrihfabu hi campus pahnih an nei i a hmasat 2006 i kan rak i ṭhialnak campus hi a hme deuhmi a si i Cuka hmun ah cun kum 2006 in kum 2010 tiang kha kan rak um. Cu hnu ah cun kum 2010 in hika hmun ah hin an kan ṭhialter i tuan kan kan chim cha in Pathian nih chungtel kakip in a van kan hruai tikah pinlei campus kha kan i tlum deuh lo caah hika hin anmah Khrihfabu lila nih nan i tlum ti lo i kanmah pumhnak ah hin rak i pum ko u tiah bawmhnak le dawtnak nganpi he an kut an rak samh i cucu hika hmun ah hin anmah sanctuary bak ah hin kan rak i pum. Le hika hmun ah hin kum hnih kan i pum. Cu hnu ah September in atu i inn thar ah kan i ṭhialnak hi a si ti kha van chim kan duh. Hika hrawnghrang zong hi philh awk a ṭha lomi kan tuanbia ah hmunhma ṭha pakhat a si. A rak kan zohkhenhtu, a kan tawlreltu, kan dirkamhtu Khrihfabu an si ti zong kha van chim kan duhmi a si. Bawipa hrimhrim nih thluachuah pe chin ko hna seh ti hi kan thlacamnak cio si zungzal ko seh. Hi a donghnak lei kan phanh a si i September kum 2012 ah khan hika ka hnulei i kan biakinn pi hi kan rak dirhmi a si i Bawipa thawngin cu thla ahcun kan lut kho. Member hi thongkhat hrawng kan rak si. Hmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt i thongkhat pin lei kha nikhat hnu nikhat in a van kan hruai caah inn lian deuh i sa rih ko seh kan ti i hi kan biakinn pi a khat lei hi CBC Life Center tiah a min kan bunh i kan sa i kan dihlak bawmhnak thawngin August thla kum 2019 ah hi innpi zong hi Bawipa sinah kan ap kho i kan lut kho i cu thawk in cun nihin tiang hi a herhnak paoh ah kan hmang cuahmah i Pathian thangṭhatnak kan neihmi a si ti kha kan van chim duhmi a si. Hi vialte lamthluan ah hin ai telmi hna chungtel pakhat cio nan cung zongah kan i lawm. A muru bik in la kan hruaitu Pathian cung zongah kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh. Theimi, aa telmi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk. Pathian min thangṭhat in um ko seh. Hihi kan tuanbia tawi a si i tunai kan chimmi hika Brookwood apartment ah kan rak i pumhnak hmunhma a si. Khika khi kan room te si, room number 10 kan ti i khika hmun khi kan rak i pumhnak kan thoknak kan room a si ti kha van langhter ka duh. Cun hika hin kum 2001 in kum 2010 tiang kan muru taktak i a kan cawlpiaktu Salai Ceu Bik Lian a si. Tu tiang zong ti khawh tawk tein cawlcanghnak neih peng i a cung zong ah hin kan i lawm, upatnak zong kan pek ngaingai. Hihi kum 2002 i July thla CBC USA dirh khawhnak dingah kan Khrihfabu ah meeting kan rak tuah lio si. A rak kan tlawngmi kan pa a kan tleicia Reverend Dr. Sang Or zong a rak kan telpi lio a rak si. Hihi kan nubu nubu CBC nubu a hmasa bik kan si. Hihi kaam loin rak kan hruaitu kan nu le an si ti kha van langhter kan duh. Hika hi ABCGI ah May thla kum 2002 ah membership kan rak lak lio ah hlaremhnak le lamnak zong kan rak nei i kha a rak kal khomi kan si. Nihin tiang zong kan telpi khomi an um i kan i lawm tuk. Hika hi Sunday School Christmas drama an rak piah lio a si. Kan Sunday School ngakchia pawl khikhi an dihlak an rak si ko. Hi vial khi kan fale an rak si ti kha van langhter kan duh. Kum 2005 i member dihlak kan si. Mah khi Sopot Baptist Church i kan rak i pumh lio a si. Kan fale pali nga cu an tang rih nain upa cu ka khin kan tling ko ti kha van langhter ka duh. Hihi a voikhatnak CBC tipil kan pek lio hna si. Minung pahnih kan rak pek hna le cucu kan tuanbia a voikhatnak tipil kan peknak hna kum 2001 ah a si. Hihi EC a hmasa bik kan pa le pawl an si. Hmanthlak hi cu an bei ah a fiang tuk lo hi. Hihi Reverend David Van Bik le an nu le Reverend Sang Awi an rak kan tlawn lio July thla kum thong hnih ah an rak kan tlawng i August thla ni 19 ah Dr. Van Bik hi mual a rak kan liam tak i August ni 20 ah amah ruak humhnak dingah zeidah kan tuah hnga timi kong ceih pah in Khrihfabu zong kan rak thoknak a si timi te kha van langhter ka duh. Hika hmun hi a voikhatnak Bawipa zanriah kan hman CCB, CBC tuanbia mu September 24 kum thong hnih lio i kan rak tuahnak a si. Ka hi kan nu bu hruaitu 2002-2004 ka hi ram le miphun ca CNF chairman Pu Thomas Thangno a rak kan tlawn lio ah kan Khrihfabu nih tihang sauhnak te le topinak te kan rak tuahmi a rak si. Ka hi lungkua kan timi 2006 in 2010 tiang kan i pumhnak hmun te a si. Inntang te ah kan rak i pum. Hi zong hi kha lio i mino cawnnak kan rak neihmi a si. Hika hi crusade a voikhatnak a voihnihnak si. 2009 hi crusade a voihnihnak Reverend Lawm Cung Nung nih rak kan tuah lio si. A kaimi khi vial khi kan si. Cun 2009 ah ICYCF pumpululh chuihnak a voikhatnak kan rak tuah hin CEBC soccer team nih khikhi pakhatnak an rak ngah i bia kan rak i lawm ngai te. Vei bakin bawlung kuin kam bak ah hin thla kan rak cam le khuaruahhar si. Hmaan an rak kan thlak lo kha van ṭhat ma si van chiat dak si thei hlah. Le hi hi kum hra kan tlinnak Greenwood Community Chat ah pumhnak kan tuah lio a rak si. Hikan kan pi ABCGI kan GS zong a rak kan telpi. Hihi kan nungak ṭha lamthiam bakmi kan rak i neihmi hna an si. Sama Sansan zong ai tel kha tuchun i cawnpiaknak kan neihtu kha khakha kan rak hruaitu rak kan hruaitu an si hna. Hihi atu kan biakinn pinlei biakinn hmunhma an rak thokka si. Ti hi a ummi hi a hmunhma cu tihin a rak um timi kha thei lomi nan tam sual ah kan van piah duhnak a si. Hihi an rak cawh lio si February kum thong hnih le kum 12 an rak cawh lio. Hihi a hmunhma foundation van thlak hnu ah pin lei dirmi khi sa thleng si khi biatak tein cun vei a lai ummi kalay ah hin thlacam bu ningani thlacam bu khi kan rak vak i hika hmun ah hin thlacam tu a si kan ti i hmanthlak tampi zong um nain IO ah pakhat kan van tarmi si le hi thlacamtu zong si an cungah kan i lawm taktak. Hihi kan pa le pawl he thlacam bu he an cawh lio i foundation an thlak ka hrawng i thlacamnak kan rak neih lio si. Hi an sak lio si. Hika hi onnak kan tuahmi September ni 15 2012 ah onnak kan rak tuah i kha lio kan GS Reverend Dr. Sidu Kam zong Mission Director Dr. Cung Lian Hup le kai EC pawl upa pawl tampi nih an rak kan telpi. Hika hin kan pa bik Dr. Chum Oi le Dr. Stephen Hre Kio zong nih an rak kan telpi. Hihi 2012 i biakinn pinlei biakinn kan rak luh lio a si. Hihi kha service kan tuah lio a si. Hi 2012 in 17 tiang kan i pumhnak kan theih dih. 2012 ah khan CBC nih CBC USA civuipi kan rak don i hihi kan hlasa pawl le kan music biatak te rak kan hruaitu pawl an si. An kan zapi aiawh in hihi ai pummi pumhnak hihi donghnak i choir rak kan sakpiaktu kanmah CBC choir team an si. Donghnak hla zong kha kan church chairman a rak si, tu cu kan pastor si cang hi, Pastor Thawng Lian hruainak in hihi donghnak an rak kan tuahpiakmi a si ti kha kan tuanbia pakhat. Hihi hla an sak dih i dam tein timi khi si, an kut an thlirmi hi mu greeting si lo in farewell tuahnak si. CLC hmun hi ka hi kan cawk kan cawh lio si 2018 in le hihi vulei cung ah a culmi si hi hmanthlak hi le nan hmuh ko lai. I a mak takmi selfie chan ahcun hi a si awk si ko tiah ka ruat ngai ve ka zoh lengmang le ca cun vei ah an mak ko hi vai ku cio u nan nan record cio cio la tha Daniel pa ka in sa thleng ka khin uk cung pa cun bot peng pa hi ka i a keng a langmi hi Pu Thla Sui Tluang nih si khi ka i tunai i founding member kan pa a rak kan len lio si khi ka pinlei mirang kan pa khi hi inn vialte a satu an director pakhat a rak si kan i lawm. Hihi an rak sak lio hi onnak kan tuah si August ni 25 2019 ah an tuahmi si. Hihi kan rak tuah lio si. Hi vial hi a tuanbia in cun kan van chim khawh tawk siseh law kaa khat te van peh ka duhmi cu hihi CBC founder hi Pathian a si a min thangṭhat in um ko seh. Ca cun founding member tiah kan kan timi kha sullam a nei. Founder cu Pathian a si i a rak hmanmi hna kha founding member tiah kan tinak kha a rak si. CBC hi kum 20 chungah kan miphun ca zongah tampi kan i tel kan ti khawh tawk tein cun CBC USA zongah hin kan i tel i CBC USA ah hin 2002 in a hramthok tein ai telmi kan si i nihin tiang ah hin contribution kan tuahmi hi tingruk le thong 40 le thong ruk a si. Le cucu CBC USA ram ah a muru ruangruh bantukin kan i telnak kha pakhat te ka van langhter duhnak a si. Lai seminar kong zongah CYO formnak kong zongah CBC USA formnak kong zongah cun kan miphun harsatnak an ton tahchunhnak ah kum thong hnih le kum hlei nga i Halkha le kan miphun rawhnak an ton lio zongah dollar ting khat in kan rak i tel ve i kha bantuk in Pathian nih a rak kan hmanmi Khrihfabu kan si ve timi te kha van chim ta ka duhmi a si. Kum thong hnih in kum thong hnih le kum nga tiang cun kum thong hnih kum ruk in kum thong hnih le kum hra kum thong hnih le kul hlei khat in hlei nga tiang hlei ruk in 20 tiang a phunphun in member a kan hruai i cun cun tha le zaang zong in siseh a phunphun mission zong a kan hruai ti kha van chim ka duh. Kampalet nan kal ahcun CB, CEBC min in sakmi inn nan hmuh lai. Kankaw nan phanh ahcun CEBC min in sakmi min nan inn le lo nan hmuh hna lai. Paletwa nan kal ahcun CEBC min in inn le lo sakmi nan hmuh lai. Halkha nan kal ahcun CEBC min in inn le lo sakmi nan hmuh lai. Nihin tiang zong mission tampi a kan hrawm. Mindat ah nan kal ahcun CEBC min in rianṭuannak nan hmuh lai. Sihmi tlang in nan kal ahcun an headquarter khi Pathian nih a kan sakpimi a si. Hi vialte hi Pathian nih mission zong ah a kan hrawm, nihin tiang zong a kan hrawm. Donghnak ah chim ka duhmi cu kan i lawm. Hi vialte hi pakhat nih a ṭuanmi si lo. Pathian nih kan dihlak hi a kan hrawm i rian nganpi a kan hrawm i a kan ṭuantermi a si. Nihin in Bawipa a rat hlan tiang zumhtlak tein dirṭi ko si ti hi sawm kan duh hna. Minung cu kan kal lai. Hi a kan hruaitu founding member te hna zong hi Pathian nih rian tampi a hrawm hna i kakip hmun kip ah a kalmi an um cang. Hmanhsehlaw tampi a van kan hruai ṭhan. Le hi hnu zong an tampi kan kal rih lai. A thi lomi zong kan um lai i vakvaimi zong kan um lai. A ruang tampi ruangah hmun dang ka dang a kalmi zong kan um lai nain Bawipa a rat ṭhan hlan tiang hi fek zumhtlak tein cawlcang ko sila ti kha sawm kan duh hna. A bik in upat pek ka van duhmi hna cu hi kum 20 chung kan tuanbia ah hin kan u kan nau hna felfai te i member a rak la i a rak cawlcang i an chawl an va zong in a rak kan telpi i an nunnak le an caan zong a rak kan telpi tu nihin ahcun pumsa in vulei nunnak in a kan liamtakmi hna kan u kan nau hna hi upatnak kan pek hna. An cazin taktak kan palh kho men i hika hin kan van tuak ning ahcun minung 13 in 18 kar hrawng hi a rak kan liamtakmi kan u kan nau hna an si. Anmah zong hi an nun chungah kan sin i an um lio ah an ti khawh tawk tein a rak cawlmi an si ve i nihin kum 20 kan tlin ni zongah hin upatnak sang bik kan pek hna ti zong kha van chim ka duh. Cun ka i a kan hruaitu hna nan dihlak cungah kan in lawm. Nihin i ṭuanvo a kan hrawmmi hruaitu vialte le member pakhat cio nan cung zongah kan i lawm. Nihin ai pummi siseh, online a kan pumhpimi nan dihlak cungah kan i lawm taktak. Bawipa nih sunparnak co selaw, CEBC hi Bawipa nih a ram caah hmang chin lengmang ko seh ti hi kan thlacamnak a si. Hi vialte hi minung sunparnak langhnak ah si lo i Bawipa kan founder a simi Pathian sunparnak tu ah cang dih ko seh timi te hi van chim khawhmi siseh, kan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. CBC zong Bawipa nih let sawm za in thluachuah pe chin lengmang ko seh. Ka lawm tuk. Hallelujah. Van le vawlei zeizong vialte a sertu le cungnung bik kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, nihin ni caan ah Fapa Jesuh Khrih thawngin na hmaika ah thla ka rak cam i na sinah lunglawmh raithawinak rak in pek. Nihin ni ah hi CBC Khrihfabu hi kum 20 tiang nangmah kutcak ṭhawnnak in na hruai i an tlawm lio caan zongah siseh, an tam lio caan zongah nangmah nih na umpinak hna Bawipa kan theih ṭhan caah kan i lawm tuk in min thiang kan in thangṭhat ko. Cun Bawipa, hi Khrihfabu ah hin nangmah nih zumhtlak tein rian a thiahmi hna le Bawipa na rian thiang a ṭuanmi hna pastor te thokin Khrihfa upa hna, EC upa hna le deacon hna cungah siseh, nubu le mino cungah siseh, CE cung le Bawipa lenglei ah kan umkalnak vialte a kan zohkhenhtu security tiangin nangmah nih na umpi hna, na kilven hna i nihin ni caan tiang Bawipa na thluachuahnak thar kan hmuh ca zongah kan i lawm tuk. Na min thiang zungzal thangṭhat um ko seh. Bawipa, na cathiang ah kan hmuh bantukin zumhtlak tein na rian na ṭuantu hna cu nangmah nih an i tlak ning cio in thawl na chuah hna i Bawipa laksawng na pek hna bantukin CBC Khrihfabu zongah na rianṭuantu hna hi thluachuahnak tam chin in pe ko hna. Cun member dihlak ca zongah thla ka cam, Bawipa. Nu le pa hna an rianṭuannak cio zongah hin nangmah nih umpi hna law taksa ngandamnak zong siseh, thlarau thinlung zongah hin damnak le thluachuahnak tampi pe ko hna. An tefa vialte, Bawipa, kan fa kan nau le sianginn a kaimi hna zong nangmah nih fimthiamnak hngalhnak pe hna law Bawipa, kan i zohthlahmi hna le kan i zohchunmi hna an si. Hmailei caan ah Bawipa, hika US ram caah an siseh, kan kaltakmi Kawlram le Laitlang ca zongah hin Bawipa, na ngan sunparnak a langhtertu le an fimthiamnak hmangin ṭhanchonak tampi kan hmuh khawh nakhnga dingah na fale hna i hmang hna law thluachuahnak pe ko hna. Sianginn an kainak cung zongah hin Bawipa sate hen i pehtlaihnak siseh, Bawipa an hawikom sin zongah hin Bawipa ziaza ṭha tein a nung khomi Bawipa zohchunh awk tlak an si khawh nakhnga ding le atu lio caan ah hin Bawipa inn zongah cacawn pah zong an si i online in caan cawn tik zongah fimthiamnak tampi an hmuh i Bawipa hmak sangpi in le Bawipa degree ṭha zong in kan hmuh piak khawh nak lai kan fale ca zongah thla kan cam. Bawipa nangmah kutcak ṭhawnnak he hruai zungzal ko hna. Kan hngalh khawh lomi le kan theih khawh lomi thlacam awkah kan theih lomi zong hi Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih kan bawm law Bawipa na fale dihlak cungah nihin ni caan i hika hmun ah biakinn chungah rami hna siseh, inn in a rak i khawm vemi hna le Bawipa ramdang hmundang zongin Bawipa nangmah an thangṭhattu hna na fanu na fapa le dihlak cungah hin Bawipa thluachuahnak tampi pe ko hna tiin kan khamtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla ka cam ka Pathian. Amen. Hla kan sak hlan te ah atu kan sak dingmi hla hi hi CLC luhnak i kan rak sakmi Pathian dirhmi CEBC timi hla kha si. Tam deuh nih kan theih dih lai tiah kan zumh i a hla kha ai nawlmi si caah khan ai khan kan van sak lai kan zapi te kha ai hnihnak ah hi Khrihfabu le CBC upat peknak he kan zapi tein dir ka van in sawm te hna lai i cun kan zapi tein kan sa ṭi hna lai timi kha van in sawm ta hna ka duh i kan kan van sak ah hin a kan kah piak lai caah khan ka van in sawm tik hna kan zaangfah tein phundang luat lo tein kan zapi tein dirbu tein kan sa te hna lai timi kha ka van in sawm cia hna kai lawm. Kan chiat kan ṭhat kan i hrawmnak unau vialte lawmnak kan dawrnak kan i lawmhpinak ngaihchiatnak kan dawrnak kan i hngemnak hmun tiang a si. Pathian pekmi ṭanpekmi Khrihfa bu CBC Tlang cung tlangmi cung tlangmi si zungzal ko seh si ko seh Lai miphun le miphun le kan miphun ram vialte hna ca cite bang cite bang in ai zungzal seh ai zungzal seh meifar bang ceu zungzal ko seh Lairam le Lai miphun ca nu ca pa ca nih pa ca na rian tuan tuan tu si seh Ram lo chung sa bang in Lai miphun ca mai suang in tuan tu rian tuan tu si pa ma ca pa ma ca na tum ram mui ka ram mui ka te chu CBC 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 zungzal hram ko seh Zion tlang cung zeihmanh nih a tling kho lo bangin Khrih le a ram caah kan si si ko seh A chung Khrihfa innchungkhar kan zapi te zong lungthin khat tein kan um lai Pumpak kan ṭhatnak kan cheu duhnak ram ceunak cu si mei bang thiang dih ko hna seh. Lianngannak sunparnak vialte cu Bawipa nih co ko seh. Minung nak nak thil hmuh khawhnak si lo in Pathian fimchimnak. CBC zungzal in hmang chin ko seh. Kan zapi le dir khom kan rak dir lai ka zon hin zapi te kan sa ti hna lai. Lai miphun cu tuanfami retheimi kan si. Kan ram a har caah nun pawcawm fawi deuhnak kawl in kan chuahtak chungkhar phun hawi kom chuahtak in Laimi le kan Pathian ṭhencheu kan ṭhat lo caah kan phaknak hmun kip cio ah Khrihfabu kan dir cio. Kan biak Pathian, Pathian thawng in CBC Khrihfabu zong lungchung sakmi kan Kan zapi te kan i funtom dihnak kan chiat kan ṭhat kan i hrawmnak unau kan dawtnak kan i lawmhpinak Ngeihchiatnak kan tonnak kan i nemnak hmun thiang a si. Tian pekmi Khrihfabu CBC tlang cung tlangmi tlangmi si zungzal ko seh ko seh Lai miphun le miphun le kan miphun zong te na cha Cite bangin Cite bangin al zungzal seh al zungzal seh meifar bang ceu zungzal ko seh ko seh Lairam le Lai miphun ca nu cang pa ca nih pa ca na rian tuan tuan tu si zungzal hram ko seh Kam lo chun cha bang chun cha bangin Lai miphun ca mai suang ni tuan tu rian tuan tu si bang a sa bang ko tuan tu CBC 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 si zungzal hram ko seh. Zungzal cu zeihmanh nih a ti kho lo bangin Khrih le a ram caah pek chin in si ko seh. A chung um Khrihfa innchungkhar kan zapi te zong lungthin khat tein kan um lai. Pumpak in that phan cheu tu caan cheu lo cu mei bang tian hi ko hna seh. Lianngannak sunparnak vialte cu Bawipa min co ko seh. Mi minung thiamnak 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 si lo in Pathian fimchimnak lamhruainak pechan in hmailei ah kan kal ṭi lai. Pathian nih a lianngannak sunparnak ca si si zungzal in hmang chin ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan i lawm. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan tuan biatawi kha admin lei nih an kan ṭial piak i nan chuah pah ah catlap tein i lak khawh si lai ti kha ka van in theihter duh hna. 2004 in nihin tiang hi kan dirh ni birthday kan ti lai cu birthday ni ah hin thawngṭha chimtu kan pa le a lenglei in kan nu le a lenglei in an ra tawn i nihin zong hi kan van a ṭha. Reverend Dr. Hai Vung Lian le an nu an ra kho i kan i lawm tuk i anmah hi Columbus i Emmanuel Chin Baptist Church i senior pastor a si. Hramthawk tein lamnai te kan si i herhnak poah ah a kan zuan hnawh i kan dirkamhtu, a bik in ngaihchiatnak kan ton caan zongah ruak a kan hum lengmangtu kan pa pakhat a si. Nihin ah an nupa tein kan telpi khawh caah hin kan i lawm taktak ti zong kha van chim kan duh i Hannah nu cung zongah kan i lawm. Kan kut van bengh piak ta hna si law i lawm tuk. Si kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Atu cu amah caan si ko cang. Kan i lawm. Introduce a ka tuahtu senior pastor cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha Bible ka rel hlan te ah lawmhnak tawite van langhter ta hmasat ka duh. Tuchun ni a sunglawi tukmi caan ah hin ruatṭi hna usih law ti ka duhmi cu Salm 124 nak te hi si. Ka rel hmasat lai i cu hnu ah lawmhnak tlawmpal van chim pehpar kha ka duh fawn. Hihi sermon an thlak lengmangmi si ko caah tam deuh nih cun kan theih ciami kan i nek ngai cangmi Bible caang a si ko lai. Tuchun ah a thar in ruat ṭhan usih law tiah kan sawm duhmi hna a si. Kan dawng tein kan hmu ahcun hmun khat te van rel ṭi ta hna usih law. Salm 120 fung 20 le fung linak caang khatnak in kan thawk hna lai. Kei ka cauk ahcun Biakam Hlun cahmai 697nak ah a ummi a si. Kan dawng tein kan hmuh ahcun rel ṭi hna usih. Bawipa kha kanmah lei ah rak ṭang hlah seh law zei huah dah kan rak huah hnga? Israel mi hna ka let tuah u. Kan ral nih an kan tuk ah khan Bawipa kha kanmah lei ah rak ṭang hlah seh law kan nungning in a kan dolh dih hnga. An thinhun ling ah khan a rak kan dolh dih hnga. Kha tikah tilian nih khan a rak kan fenh diam hnga i ti nih khan a rak kan phum diam hnga. A hlonh in aa hlonhmi tilian nih khan a rak kan phum diam hnga. Kan ral nih hrawh awkah a kan siang lotu Bawipa cu lawm ko u sih. Rap chiatu pa rap in a luatmi va bantukin kan luat. Rap cu a hrawh i kannih cu kan luat. Bawmhnak kan hmuhnak cu Bawipa sinin a si. Amah cu van le vawlei sertu a si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Tuchun ah hin lawmhnak chim lo awk a ṭha lo. CBC nan tuanbia a kalnak van zoh tikah hin kum 20 a si. Kum 20 hi a tawite lo. A sau ngaingaimi kum an rak si hna ti kha ka hin hmuh khawh a si. Senior pastor nih a van ka chawnh tikah kum 20 a ti i a kum in cun a tawi ngaimi lo nain ka van tuak i a sau taktak. A ni in kan tuak ta hmanh hna lai. Ni thong sarih le ni 300 nan kal cang. Suimilam kan tuak si ahcun tingkhat le thong sawm si le thong nga le zahnih nan kal cang. Meaning kan tuak si ahcun million 10 le ting nga le thong 12 nan kal cang. Second in nan tuak si ahcun million 600 le 30 le ting sarih le thong 20 nan kal cang. Minung kan nunnak hi kan zawt kan fah ning hoih in tuak i kan ngandam ning hoih a ṭhawn le der hoih in tuak ahcun kan i sual san caan hi cu sau ngai kho men. Kan ngor caan zong sau ngai kho men. Asinain kan nunnak taktak a van liam khi cu second pakhat lawng a rau ti si. Hi chungah an van tuak tikah thihnak caan hi million 600 le 30 ting sarih le thong 20 hi ka nei ve le nang zong na rak nei ve. A mang manh lomi zong an um ve ko vawlei cung phung si caah. Sinain cu bantuk a sau ngaingaimi kan kumkhua hna ah hin Pathian nih lam a kan hruai i CBC Khrihfabu kum 20 a kan phaktertu kan Pathian si caah hin kan Pathian tu min thangṭhat ko seh. Kai lawm taktak tu chun ah lawmhnak pathum te van langhter ka duh. A pakhatnak ah tuchun bantuk caan ka hmuh caah hin senior pastor thawk in ṭuanpi hawi pastor dihlak cungah siseh, Khrihfa upa, nu upa, mino upa nan dihlak cungah siseh, pulpit lei tawlreltu committee hna, pulpit committee nan dihlak cungah lunglawmhnak van langhter ka duh. Member dihlak cung zongah kai lawm ti kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ah Central Area Conference kan tuah lio ka chim cang ko nain kha lio khan ai pumi zong kan tlawm deuh caah khan tuchun van nolh ta ka duh. Nikum ah accident fak ngai in kan ton tikah senior pastor zong ra i Khrihfa pastor dihlak an ra i Khrihfabu aiawh tein minung pali an ra i na rak kan topimi kan hmuh tikah kan nupa tein nin ni tiang lawmhnak kan chim peng. Thazaang peknak zong nan chaw le nan va Khrihfabu nan rak chuahmi kan hmuh tikah khan kan i lawm taktak ti kha pahnihnak lawmhnak van nolh ka duhmi si. Pathumnak ah lawmhnak van chim lawk ṭha lo. CBC Khrihfabu nih hin ruak vuitu a nei lomi zong ruak nan vui hna. Harsa mi nan bawmh hna mission rian nan ṭuan lawng si lo. Tunai nan tuanbia senior pastor nih van chimmi tam taktak hi rian nan rak ṭuan. Cu chung zong ah cun keimah ka ufa Pa Van Biak Lian nih ka hin mual an liam hnawh hna tikah dawt ai hlawh lo. A nunnak ah duh nunnak um lo. Sihmanhsehlaw nan member a sinak in nan rak dawt, nan rak cohlan. A dih donghnak a ruak a liam tikah Columbus kan Khrihfabu tiang nan rak thlah i senior pastor zong ra i hlaremh in nan ra i member tampi nan ra i bulhnak nan rak tuah i ngaihchiatnak na kan hnemhmi kan i lawm tuk kan philh kho hrimhrim lo ti kha tuchun caan han caan rem si rua ka ti caah ka van langhter duh fawn. Bulletin te van ṭial i langhter cu ka duh siapa thawng zong ka van chimh hrulhhralh nain Pathian nih rem ti ahcun ka ten chimnak caan ka nei te ko lai tiah ka ruat ṭhan i thil pipa tuk na kan tuah piak caah hin caan ka hngak i ruah lo tuk ah tu chun ah hin chimnak caan ṭha ka hmuh ca zongah kai lawm timi kha lawmhnak pathum van tenh ta ka duhmi a si. A ropui tukmi, a sunglawi tukmi ni si i tawi tein thawngṭha chim cu ka duh ko nain kum kulnak simi liahluk lak i ban kha ka siang sasai hoi lo. Keimah le keimah lila zong kai lak lawh ngai. Zei ruang tiah hi nu kum 20 bak hrawnghrang khi van ngan ding ahcun kan tar cang. Kum 50 jubilee nan tuah ahcun kan nung ti hnga maw ti khi si. Le zei si hmanh ah ve a sau pah ko lai. Tawite ka chim lai ti ṭung sau ngai nak cha cu sau pah ko lai ti sau kha biatak chim deuh si le sau pah ko la. Kawlram ah kan upat ngaimi kan pa pakhat nih tuchun cu tawi prak khok tein bia ka chim lai ti le suimilam pakhat le cheu bak chim. Tawi prak khok te man suimilam pakhat le cheu si ahcun kei cu sau prak khok si lai i rak i ready ko. Rak i ready ko. Zeicahtiah nan tuanbia ropui tuk le tawi tuk i chim ding ha a pam ngai tiah ka ruah. Kan rual zong ṭam tuk lem hna lai lo i mu. Caan nan ka pek ca hin kai lawm tuk ti te kha van nolh ta ka duh ko. Kum 20 nan tuanbia kal cangmi Laimi USA kan tuanbia kal cangmi te khi thawngṭha biatak te kan luh hlan ah revise te van tuah ta selaw ti ka duhmi a um le USA Laimi kan luhnak hi zei ruang ah dah kan luh timi te kha van tuak ahcun kan hrampi cu Jesuh Khrih si ko. Kan hrampi cu Pathian si ko. Cu hrampi pahnih chungah kan i bunh i cu chungah van kan chaptu cu kan biaknak Khrihfa kan simi si ko. Cucu rak si hlah usih law tuchun ni ah nang le kei zong hika hin kan um hnga maw ti khi question ngan taktak si ko ti kha pakhatnak te van langhter ka duh. A pahnihnak ah Laimi hi US ah dot zeizat dah kan luh timi te khi nan thluak ah van ruah ding khi kum 20 Khrihfabu tuanbia hman ni si caah ruat hna usih law ti kha ka van in sawm hna. I tuchun ah hin ka rat pah ah hin minung hi pumpak tete thawngpang ka van hal hna, telephone ka van chawnh pah thluahmah hna. Laimi nih kan pa bik tuchun ni ah kan ngeihmi Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong kha hika phak lai te bak ah kan ka van chawnh ve. Kan tuanbia kha reflection nan ti van zoh ta usih law tiah ka ti. Reverend Dr. Ceu Lian Thang zong ka van chawnh pah, a dangdang te zon motor ka mongh pah in ka van chawnh pah hna. Reverend Dr. Ceu Lian Thang nih chimmi cu tuchun hi Laimi USA kan luhnak kan tuanbia kum zat dah a kal cang timi kong te hi reflection tuah kai tim le ti le aw cucu pei kai tim ve le kei zong ka van in chawnh cu tiah ka ti. Kan tuak ning le kan tah ning cu ai lo cio lai lo. Sihmanhsehlaw USA i Laimi kan luhnak tuanbia hi zoh tikah hin nawlbia pahra bantukin dot hra in ka van ṭhen. Dotkhatnak kan pa bik Reverend Dr. David Van Bik a si. Thongkhat zakua 59 a lut. Hi lio ah hin USA million zahnih le ti hrawng an rak si cang. Cu lak i Laimi pakhat lawng California i siang hong kai timi cu zeitluk in dah sum a va ṭit i ning va ṭih timi kha hei ruat ko law cucu dotkhatnak kan luh si. A dot hnihnak ah kan luhmi cu Reverend Dr. Stephen Hre Kio a si. Thongkhat le zakua le 79 ka he phan. Cucu dot hnihnak. Anih zong cu tlatlei tuk in ka ram ah khuasa ve ṭhiamṭhiam. Reverend dot, dot thumnak ah Reverend Dr. Edmund Zibik kum hi an i naih pah cah kha hna pawl cu ka van fonh hna. Reverend Dr. Cung, M, Reverend Dr. Edmund Zibik hi thongkhat zakua 86 ah a lut. Reverend Dr. Cung Lian Hup hi thongkhat zakua 89 ah a lut. Reverend Dr. hi Sangor hi thongkhat zakua 90 ah a lutmi si. Khakha dot thumnak dot linak an min ka van chim cawk hna lai lo nain a bu tein lut ve mi an um. Reverend Dr. Sidu Kam, Reverend Dr. Ngun Ling, Reverend Tlang Nawl, Reverend Zam Mang an si hna i thongkhat zakua 90 kum in kua khat kua hnih ah lutmi an si hna dot linak. Dot nganak ah hin atu i senior nan pastor zong ai tel i cu hna cu Reverend Dr. Mang Tiak thongkhat zakua 90 kum thum, Pu Roland Mawng, Reverend Dr. Rolin Van Bik ti bantuk khan hong kal i kan pale hna Reverend Dr. Chumawi tiang hrawng kha ka van tuak ahcun 93 in 96 karlak ah a lutmi an si. Dot ruknak ah hin kanmah pawl kan si. Hika hin Reverend Lian Bik ai tel. Hika hin Pu Thla Sui Tluang nih ai tel. Kei kai tel. Reverend Van Ni ai tel. Reverend Dr. Ceu Lian Thang ai tel. Pa Hlun Pu Ceu Hlun ai tel. Cun cu vial cu US ah lutmi dot ruknak kan si. Cu dot ruknak a van changtu ah hin India lei in 96 97 ah hin minung 33 an lut ve. Annih kha Bible siangkaimi an si lo caah an min tete ka van chim theng lai lo i minung 33 an lut. Cun dot sarihnak ah Guam in an lut i minung 800 reng lo. Guam i an rak luh lio ah hin Kawlram tarinca an rak ṭialmi cu Kawlram cozah tarinca bak an ṭial tiah Tidim khuahawipa na ka chimhmi cu Di chin di belu lo a tawng pan tat pi ro Guam pian tuara le te tlang pin tar ti. Nan khuaruah har ko lo maw? Guam cu Pacific Rili a laiva i ummi si ralpi pahnih lio min thangmi le tat te pawl hna umnak si. Zeitindah Laimi pawl khika ah khin thla ni bun an zuan ti bakah Kawlram ca an tar ti si. Cu a canter khotu cu hodah si ti cun Pathian dawh si cu. Pacific Rili a kan lonhtertu mu kha kha kan tuanbia ai thoknak a si. Cun kha lio khan India an rak lut ve ṭhan i dot riatnak ah cucu zeimawzat an lut ṭhan kan chim cawk ti lai lo. Dot kuanak ah hin kum thong hnih le kum li in kum thong hnih le kum riat karlak ah hin minung zeimawzat an lut ṭhan. Cun dot hranak ah hin tam bik kan lut. Cu dot hranak i tam bik a lutmi minung hi kan van tuak tikah hin Kawlram Thailand in thong 50 le thong ruk hrawng kan lut i Malaysia in thong 40 le thong kua kan lut. Thailand a lutmi hi Mon, Karen, Shan, Kachin an tam. Rakhine tam rih. Malaysia i lutmi hi miphun kip kan i cawh bu ah 90% hi Chin an si ti si. Cu a donghnak bik a pahranak a lutmi pawl cu kum thong hnih le kum riat in kum thong hnih le kum hleng a karlak ah hin Chin timi miphun hi Kawlram refugee vialte lakah US ah tam bik lutmi kan si i thong 40 le thong kurang lo US ah kan lut ti kha refugee statistic kan zoh tikah kan hmuhmi a si. Cu chungah CEBC tuanbia zong ai tel ve i tuchun ah nan hmanthlak nan van tar i foundings member pawl minung 12 te kha August ni 20 kum thong hnih ai thokmi te kha December ni 31 sia thleng nih a ka pekmi si kum thong hnih ahcun 24 te lawng nan si. Atu i nan Khrihfa upa zat lawng ruat ko hmanh u. Thil khuaruahhar taktak CEBC tuanbia thil khuaruahhar taktak khi Pathian nan tuahpiak hna i cu a tuah cu cu hruaitu lawng si loin senior pastor nih chim bantuk nan dawng tein nan si. Minung 24 2000 ah 24 ruat ko hmanh u. Ruat ko hmanh u. Cun kum hra tein van lak ta usih December 31 ah 2010 ah 780 December 31 2019 ah 3028 August 23 tuchun ni 2020 ah 3082 Nan karh bik kum i 2013 le 2014 ah si i 2014 ah zaruk nan karh 2013 ah 360 nan karh 2019 ah cun 126 lawng nan karh 2020 ah cun 92 lawng nan karh. Cucaah cun nan ṭhan ning a fum cang lai. Zei ruang ti ahcun Karam mi nih nau neih kan duh ti lo i nan karh ning fum cang la. Nau chuak thlacam piak awk khan tlawm deuh ziahmah cang la. Le ka chung lawng kan karh a hau cang. Cucaah cun vanchiat timi hi phun tampi a um i Pathian nih caan a kan khiahpiak. Thianglawrnak caan a nai cang, caan um ti lo, caan a tang sasai ti lo a kan ti ah khin kan fian lomi te pakhat ummi cu zeitik ah dah dongh lai timi kan fian lomi si. Kan fian lomi kha zeitindah kan tah thiam, zeitindah a nai le nai lo kan theih, zeitindah um ti lo um ti lo kan theih ti kha kan ruat tawn lo kan chimmi si. Asinain velngeihnak caan a dong deng timi hi thlarau lei kong ah cun ka hngal lo nain vawlei ah cun a hmaan bak dakaw. Zeicahtiah Malaysia in India in Kawlram in luh khawhnak velngeihnak caan kha dong cang. Tukum hi kei ka fapa hrin kum ah pul tlung an ti le ka fanu te high school a on lai hi kai ngaih tuk. Cu bantuk dinner kan ei lai cu ting kan tuah lai ti kai timhmi vialte kha high school van on te ka ai rawk dih. Nan si cio ko la, kan si cio ko. Kan khuapa pakhat cu nupi ṭhit a hngak a hngak a hngak i a za bak cang te tangka ai khon ai ready bak cang te tangka vai khon i Laitlang va tlung i puai va tuah rinni a puai tuah i a lim bak ah nikhat ni ah Kawlram auh khawh si ti lo tiam van phi ka ṭap lai maw ka ni lai me ti chim awk ṭha lomi si kei ka faparin kum ah pul tlung ti kha tu kum ah hin kan chuak cio hna Sihmanhsehlaw cu chungah Pathian dawtnak velngeihnak zaangfahnak nan cungah lian ngan i kan cungah lian ngan i ka Khrihfabu zong ngaihchiatnak lungtheihnak tampi nan ton bu ah kum 20 tiang Bawipa nih lam an hruaimi hna ka hmuh tikah hin kai lawm taktak. Lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. CEBC pehtlai in tete khan ding hi tam tuk um ve nain a caan cu si hoi lo. Sinain van tenh ta lawk ṭha lomi cu zei si tiah cun Australian siamah bawi cin a rat kum ah khan si. Cu rat kum ah cun nangmah nih thawngṭha na chim lai ti si Australian a rami nih thawngṭha chim van ka fial tik rat lo cu si kho lai lo ka ti le kan nupa fual tein rat kan i tim. Kan nu keimah lawng ka kal ko lai ka ti kan nu nih a duh bak lo. A paw le lian ngai cang fawn. A zun chuak lai, restroom ah kal hau lai, traffic jam kho ka ti kan zul ko lai ti le a ka zulh. Pastor nupi le he caan caan ah cun an lunghrin fawi ngai ti si le a lung ma hrin ma zei dak si ka thei lo. Cutu cu amah kha hal te ko lo mu. E kha kha si kan van ra khoika dah si lai ka ti atu nai ICCC nan timi kha si ti si. Voi tampi kan ratnak biakinn si ko ca address ka la ti lo ai. E ICC cu ka theih ko le tiah ol tein kan ra. Kan van ra cu biakinn tual kha ek vuk a lawng cang ko. Minute 45 lawng tang. Minung pakhat nih te ai helmi kha na ka i chin ai pummi ai pummi pawl kha te ka ti le ka hin an um ti lo khi ka khan ni ṭhial ti si. A khalo an riat na thei mot le cutin nan kal lai te khan nan kal lai inn cu bantuk lai te kan vung tli i atu na i senior pastor nih a piahmi inn lian taktak pi kha kan vung pha. Ha ka hin kan van zoh cu motor pakhat ni lawng um cang. Ziah hika hi Chin pawl ai pummi kha te ka le ni ṭhial hoi cang ti si. Ela tli ne ṭhan si kan ti kan van tli ṭhan noi biakinn dang kan hong pha le cuka cun timi kan hong pha le kai ummi kha te kan an um ti lo pin le ni ṭhial hoi ti si. A voi thum kan caan cu um ti lo a donghnak ah cuka cun te kan van ti le kan hong le inntang te Khrihfa upa pali nga te tangka rak rel cuahmah mi kan i tong. Ziah khan ma pumhnak si lo ma ta si hlah e CCC ah kan ṭhial an ti. Kan va kal cu GS pa kha caan hmang ding rak tim cang nain an rak ka hngah ca keimah zong ka rak hmang ve. Zeiruang dah ka van chim duh? Kan nih kan van tlung le inn kan van phak tikah hin zan ṭim dengmang in kan phan. Kan nu kha chun nitlak te kha ka ti ka chawhpi tikah a dam lo i unitary infection phun te nei le a thaizing zing ka ar khuang in emergency room ah kan kal colh. Tangka kan van dihmi kan tuak le thong 20 le thong nih phan. Zeidah ka van chim duh ti ahcun CEBC nan tuanbia zoh tikah khin atu i an van chimmi te kha si apartment te nan i thok i pakhat hnu pakhat pakhat nan kal i hi inn lian nganpi nan van phak tiang nan tuanbia zoh tikah khin ramchung ramleng rian nan ṭuanmi vialte van zoh tikah khin kha vialte tuanbia sau tukmi kha a tawinak te lu van phih ka duhmi cu Bawipa nan lei rak ṭang hlah seh law zei huah hme nan huah hnga ti khi ka chim duhmi si. Cu zong cu ka tlangtar duhmi si fawn. Kan khuapa hi a min ka chim cu nan theih lai ca ṭhalo le mu milai ti hi chim thiam lo. I anih te kha an fapa thi tiah amah nih mi va chimh hna. Ahodah thimi si ti si le milai pa kha ti kha chim duh hna le chim kho ti hna lo. Thiam ti lo i a upa nau kha a naupa u kha ti. Biakinn fa deuhmi nan sak ka khan a rak mak tuk kan ti Laimi nih biakinn neih phung kan ruat lo. Neih khawh ding zong kan ruat lo. A tungtlang nan va kan van a ngan ning a san ning a chung ṭhat ning kan zoh oh kan ti kan khuaruah har bak ko. Zeitindah Laimi nih hi an i timh khawh hnga ti hi CBC nih kan khuaruah khi rak har bak. Hi innpi nan van dirh ṭhan i ting zakhat dih in project nan van suaimi kan van hmuh tik le tuchun ni ka hin Pathian thangṭhatnak biaknak kan van hman khawhmi ka ruah tikah khin ka thinlung ah chuakmi cu acu kan khuapa biachimmi cu si ko. Nan biakinn hlun a lian tuk a ngan tuk kan timi kha a upa nau lawng si cang. Cucaah cun CBC khoi kha dah tuzan lei kan i pum lai ti ahcun a upa nau ah khan silole a naupa u ah khan ti kha van chim ding tlak khi si. Ka van zoh i a lian ngan tuk kan rak ruah cangmi biakinn kha a rak hme ngai. Ka ruat i Bawipa nan lei ṭang hlah selaw zeitin hme nan ti khawh hnga ti khi ka nunnak ah um. Senior pastor nih a van ka chawnh tikah kum 20 tlinnak jubilee ah hin zeite dah laksawng ka pek hna hnga aw timi kai ruat. Cauk a duhmi ka si caah hin cauk hi pek dingah ka ruah. Sinain zei cauk hi dah tiah keimah nakin cauk ṭha thei deuh in tampi fawn. Cun an neih viar fawn ko lai tiah ka ruat fawn. Le pek ding kai ruat kai ruat i cauk pakhat te laksawng ah library ca kan phurhmi hna um. Cu cauk cu a neimi nan tampi ko lai men ah Pioneer Trails, Trials and Triumph timi Laura Carson nih a ṭialmi cauk a si. Cauk har taktak si, MIT kan kai lio hmuh khawh dingmi cauk a si lo. A fawi lo, ukkhat te lawng um i kan i tha hna lo, reference i kan ting lo. Cu cauk cu Amazon in ka cah lai ka ti voi tampi ka ngiar i ka cah kho lo. 2014 ah an print, an print ṭhan i cute cu ka cah i keimah ca dingah ti kai cawkmi a si. Ka min te hna zong ka ṭial. Sinain tuchun ni CBC nih kum 20 tlinnak in ka sawm tikah hin Bible tampi um, cauk dang tampi um nain hi cauk te hi laksawng ah phurh hna ning law tiah ka ti. Laksawng ah keimah nih ka duh cemmi cauk si caah hin library caah kan phurh hna ti kha van langhter ka duh tami si. Cu i camhai zahnih 50 nak ah Laura Carson cu a vapa a thih hnu ah Kawlram ah kum 12 rian a ṭuan i kum 1900 le kum 20 ah USA a ngandam lo ca kir ṭhan ding ai timh tikah hin a mitthli tla, a ngaihchia, a ṭap. A kir lai hi furpi hrawng si caah ruah a sur cang. Khua a dawm tuk. Cu ni ah cun rang rang ah rang cit ding ka si caah ka rang te kha ka inn pawng an ratpi te. Cu ka rang te cu ka van i cit i ka inn te cu ka lonh a ti. Cu ka inn te ka lonh ahcun tiah ca paih khat te van ṭialmi ahcun ka rang te cu ka van i cit i Hakha i bawi pawl hna cun nu pawl nih khan puanlu atu chun i Lai puan bantuk te puanlu an i khuh i mithi ṭah bantukin an ka ṭah a ti. Pa tampi nih an ka zulh i an ka thlah. Kan rianṭuannak kong a rak theitu pawl kha an si. Hmai an kal i bia an chimmi cu hitin a si. Bawinu, tuchun ni cu Chin miphun caah ngaihchiatnak ni a si tiah an ti. Hong kan kaltak hlah law ti hi kan duh ko, na kan kaltak ding mi kan duh lo tiah an ti. Kum tampi Chin miphun caah kan nu na si cang. Na kal hnu ah hin kannih cu ngakṭah buangro bantuk pei kan si ko lai hi. Kan ngaih a chia tuk hringhran tiah an ka ti. Pakhat hnu pakhat an ra i cu bia cu an chim a ti. A donghnak ah an ka timi cu Bawinu na kan kaltak tik i na um lo tikah cun kannih cu arfa a pi nih a khurh om lomi a vakvaimi tlumpi nih a seh ding bantuk pei kan si ko lai hi tiah a kan ti ti. Hakha khua ka cuan i ngaihchia mitthli tla bu tein ka kal tiah a ti. Cute cu cauk laksawng kan phurhmi hna a si. Kan fa kan nau le nih hi tuanbia nan rel i America ram ah Laimi kan tlau lo dingmi le Khrihfa kan zumhnak tlau lo dingmi le CEBC hi kum 20 lawng si loin kum 50 in kum 100 in kum thong in kan miphun a hmunh tiang hmunh khawhnak ding ah hin kan tuanbia khoika in dah kan i thok asiahcun tu khoika dah kan um hi pinah khoika dah kan kal lai ti hi kan philh lo bak a hau. Cu philh lonak ding caah cun nan neih ciami cak zong si ko lai nain hite hi library ah kan fa kan nau le nih Facebook hna cauk dang hna tampi nan relnak in nan van rel hrim ding ah khan ka van phurhmi hna laksawng sile senior pastor nih zaangfah te van ka lak pek ta sile ti ka van in sawm ta hna. Si. Kai lawm tuk ma kha kha thawng tha si lo cang ka ngai thiam ko. Pakhatnak te kan Laimi tuanbia background kan zoh ta lai. A donghnak i hla nan van sakmi tete ah khan a hla ṭha kho taktak kai chinchiah kho dih lo. Kan nu CEBC tiah nan ṭialmi te ka hmuh. Kan nu CEBC. Khua ka ruah fate pa nih hin na kan uk tuk ti hi na kan nu nih na kan ti men lai nain nu nih na kan uk deuhnak biafang tam tuk a um. My father chat kan ti lo cu tu hi my mother chat kan ti cu. Kha my motherland mu kan ram bak hi my motherland. Kan holh bak hi my mother language kan ti cu. My mother chat kan nu Khrihfabu ti si le pa Khrihfabu si lo pa pawl tapaih mo phu ding tluk kan si cang mu cu tluk cu si nan hla a that tuk ning khua ka van ruat nan biakinn a upa nau nan saknak zei can si lo Atu ah a naupa u nan van sak ṭhan i hi tluk thil ropui nan tuanbia khi van zoh ṭhan hmanh u minung 12 van i thoknak tein pastor hna rianṭuannak lawng si loin Khrihfa upa nu upa mino upa CEC siahmah te committee dihlak building committee cu hna hruainak A el lo tein rian nan van ṭuanmi ruangah lungthin khat tein nan dirnak ruangah chim cawk lo tuanbia, chim cawk lo nan ṭial cangmi tuanbia van hmuh tikah khuaruahhar a si. CBC USA khan dirkamhtu nan si. Kan in chonhmi hna nan si. Laimi Pathian nih thlua kan chuah i ICBC, CEBC, ZBC, Meka Cha tiah kan in ti tawn hna. Pathian nih an dawt hna, lam an hruai hna. UNOP a dir cemnak cu America nih contribution tuah bikmi ruangah si ko. Cucan CBC USA kan nunnak ding zong hi chat lianmi nih contribution tam deuh nan tuah cu a herh hrimhrim mi si i a tuah zong nan tuah bak i nanmah neh nang le kut neh khi kan in zul ko hna ti kha van langhter zong ka duh. Tuchun ni hi vialte tuanbia a kalmi kha Pioneer trial, Trails, Trials and Triumph timi cauk van zoh tikah cun ngaihchia mitthli tla lungleng zeitindah hi si khawh e ti khi ruah lo khi ṭhalomi tuanbia a um. A pakhatnak kan bek rawng te kha tuchun nan hla ah khan a hong lang dih ko. Tuanbia sau tukmi kan chim khawh lo dingmi Burma Chronicle timi cauk te khi kan mino hna nih va rel u law cu ahcun chapter pakhat chungah Chin miphun kong ai tel. Cu Chin miphun kong ai telmi ahcun Mawng Sui Wah timi nih ca a ṭial tikah hin zeitindah a ṭial? Chinmi cu an ṭhangcho lo taktak i uncivilized an si ti ko. I fahsak ding si lo. Kan sining kha an ṭialmi si ko caah khin i fahsak ding si lo. Ngaihchiat ding zong si lo, ningzah ding zong a si lo. Kan i lawmh awk tu cu cu simi in zeitindah civilized ah kan i chuah khawh ti tu khi ruah dingmi a si. Cu ahcun a telmi cu Chin pawl cu an unau nakah bantukin milutan hmangmi an si lo tiah a ṭial. Asinain kan tuanbia khi zoh u law kan khua ainak nu haunak timi kha blog ka ṭial i va rel u law lutan hmangmi kan si maw si lo ti cu nanmah tein nan fiang ko la. Kanmah thau chak te ah khin um ko. I ainak nu haunak kan timi ainak nu an rak thahnak kong tiang cucu van ruat law kan tuanbia te cu cucu Carson te nupa an rak hlan ah an rak rak hlan ah a cangmi kan sining a si. Bangladesh ramri tiang hmanh khi Mirang lukawl ah rak vai vi kan rak si ko ti kha kan history The Chin Hills Volume 1 ah kan hmuhmi a si. Cucu kan tuanbia sau ngaimi kha pakhatnak te ruat sulaw ti ka duhmi a si. Zeitindah uncivilized timi kha civilized kan can khawh timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah a si. Kan Pathian ruangah a si. Cu hna nih cun tuchun i senior pastor chim bantukin tools ah missionary kha a hman hna i Carson te nupa a hmanmi hna an si. A pahnihnak ah cu Carson te nupa an rak rat hi thongkhat zariat le sawmkua kum kua ah a si i March thla ni 15 a si. Kha kan ruat ta hna lai i khi lio Hakha an rak phak khi Hakha khua khi inn 300 lawng a si tiah kan hmuh. Nihin ni Hakha khua Hakha view van zoh i zeitluk in dah va ṭhat. Hakha lawng si loin Thantlang Lairam i kan khua vialte van zoh tikah khin zeitluk in dah an ṭhat i zeitluk in dah an lianhngan. Khikhi zei thawng dah si timi khi ruah lo khi kan ṭha lo. Carson nupi Laitlang an riahtir zan an chim peng ko, kan nolh ṭhan ko lai. Nolh lo ka ṭha lo. Zeitindah hi miphun sinah khua kan sak khawh lai? Ni nih le a chuah ning ai let lam. Zeitindah hi tluk an hnawm a tam i filti ti dawh hman caw. An hnawm a tammi miphun lak dah khua kan sak khawh lai tiah rak ti. Carson nih a hnemhnak bia kan chim lengmang, hla zong an phuah lengmang. Darling tuzan cu dai tein vit law thaizing ni ceu thar tlang te ko lai tiah ti. Zeitindah Hakha ni ceu thar tlan awk ding hi minung ruahnak cun si kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih minung a kan hman ahcun langak hmanh kha rawl pe tu a hman timi khi biatak si i minung lila zong kan hman khawh, zeipaoh a hman khawh i a thaizing ah mangkheng in kuli a van phurmi nu te Carson nih zeitluk nupi cawnpiak zong a lung ai thleng hlei lai lo. Thlacam piak zong ai thleng lem rih lo. Sihmanhsehlaw cu nu te cu a hni a ching te, a sakat a tawi te i bawli a nei lo i sihmanhsehlaw a hnuk cu bum cang i kan kuli a phurhnak ah a thlan hripi te um ai kholh fawn lo. A keng ah hin thaizing ah kal ding ai timh caah hin a van kan chawn ta, bawinu a kan ti i kan hmur te a kan keu. Ka kal cang lai ti holh cu thiam lo nain kan i thei kho. Cu a chimmi cu hiti a van kal bak ah hin a keng i nizan kuli a phurh i thlanti he a hnawmtammi he ai rinmi kha ka van hmuh tikah Lairam ah hin hi zatzat nu hi bantuk hi zeizat dah an um hnga timi ka ruat i vawlei cung a lianngan bikmi cu the greatest things in the world is love timi cauk an rak ṭialmi te kha kan nunnak ah hong chuak le aw ziah dawt awk a tlak lomi dawt hi pei dawt taktak si ko cu ka ti i cucun ka nunnak kai thleng a ti. A vapa nih a nunnak a liam tak hnu ah kum 12 bak Laitlang ah rian a ṭuan. Kum 12 bak hla a kan lehpiak, Bible zeiman a kan lehpiak i cuticun a tuanbia a si. Kan hnu ah BD meeting kan tuah i Laura Carson i a ruh lak ding kha kan pa le pawl nih bia a kan khiahpi. Naite ah Chin miphun sinah mission rian a ṭuan i Columbus ah a ummi atu cauk zong hi a thar amah nih chuah ṭhanmi pakhat um cang. Myanmar Kolh timi zong a chuahtu pa kha Presbyterian si Kawlram ah biakinn pasarih pariat hrawng an sak cang. Nai COVID lio ah khan Kawlram hi kan duh tuk Chin miphun hi kan duh tuk hna i kan tlung ṭhan lai in ti minung 23 bak air ticket an i cawk. Kan kal lai in ti tlun an i tim ah COVID a chuak ciammam le ai letmi bu pakhat kan khua an um. Cauk zong hi fawi ngaingai nan chuah. Cupa cu kan hnu ah kan i chawn i California ka kal i Carson nupi thlan hi kan va zoh a ti. Kan va kal i a thlan lung cu um nain a ruak kan um lo tiah kan ti te. Ah cucu kan i chawnhmi cu thil van ṭhat tuk si ṭung. Nai ah pe BD meeting kan tuah i Hawaii ah um an ti cu kan pa le nih lak ding in khua kan khanpi. An pa thlan pawng te vui ding hi khua kan khanpi e tiah ka ti. Ziah cutiang cun na va kal ka ti. Chin miphun hi Pathian nan thimmi hna nan si. Kan in duh tuk hna, kan in dawt tuk hna. Cucaah cun Chin miphun sinah thawngṭha a chimmi Carson le Laura kong hi tam deuh cauk ṭial kan duh ee ti. Annih zong Columbus Junction lei tlawn tutan zarh an i timmi an si. I cupa he cun kan i chawn i Hawaii ah ka tlawng lai ti rih. I September ni 16 ah khin cu lawng si lo kanmah zong hi Portland, Oregon ah tlawn i research tuah khi kan i tim. Cu a ruang cu thla si ti ahcun Dr. East i a thlan kha va zoh ding i research tuah ding tiang khi kan i timhmi a si. Cucu van chim ka duhmi zei thla si ti ahcun cu tluk i dawt awk a tlak lomi miphun kha missionary tampi an ra i tuchun ni tiang zong an ra i dawt awk a tlak lomi miphun a kan dawt. Carson Chin Baptist Church Iowa kan hnu thlak va tlawng hna i thawngṭha chimnak caan ka pek ve i Carson te Laitlang an phaknak in kum za le kum 20 le kum khat a tlinnak ah Carson chuahnak khua thawngṭha chimnak caan ṭha ka va hmu ve. Kai lawm taktak. Cu ah ka thinlung ah chuakmi cu dawt awk a tlak lomi miphun khatluk i a rak nuam tami an van kan hmuh bak a lungdong a rak simi miphun kha kum za le kum 20 le kum khat a rauh tikah cun Carson a chuahnak khua Columbus Junction, Iowa bak ah Carson Chin Baptist Church a dirmi hi thil khuaruahhar bak a si. Thil khuaruahhar bak a si. Cu ni ah kei hna hi ka nu le ka pa hi tang thum tang li ka kai tiang hi zu chum mi an rak si ko. Kum za le kum 20 le kum khat a rauh tikah Khrih Jesuh tlanhnak khamhnak thawngṭha ruangah Carson a chuahnak khua bak ah thawngṭha ka va chim timi kha ka ruah tikah hin lunglawmhnak mitthli he a luang. Ka van chim duhmi cu kum za le kum 20 le kum khat a rat tikah hika Indianapolis Crossroads of America timi ah Laimi Khrihfabu biakinn Khrihfabu 40 reng lo kan um ti si i CEBC minung 3000 reng lo nan um i building project a tharmi ah ting zakhat nan suai i tuchun ni ah kum 20 tlinnak Pathian thangṭhatnak nan tuahmi vialte nan tuanbia kan tuanbia vialte kha an hnulei van zoh ṭhan usih law tuchun ni han lunglawmhnak mitthli a luang. Kan tuanbia philh awk a ṭha lo. Apartment te ai thokmi kha nihin ni ah biakinn a upa nau a naupa u nan neihmi ruat hmanh u. Thil khuaruahhar, thil khuaruahhar si. I lawmh lo ding kan si lo. Kan tuanbia philh awk a ṭha lo. Cu bantuk ca cu member zong ṭhul an hman hna i senior pastor thok in rian ṭuan ti lak kha ṭhul ah an hmanmi hna a si i tuchun ni ah CBC USA ah nan pekchanhmi nan thazaang nan thluak mission rian nan ṭuannak vialte thil kan van zoh tikah a lian ngan tuk. Thil khuaruahhar si. Thil hi nan ruah setsai kan ruah setsai ahcun khuaruahhar ding vawlei cungah tam tuk. Voikhat ah kan kan member pakhat he khual kan tlawng i vawlei cungah na khuaruah zeidah har cem tiah ka ti i pastor pa minung 300 reng lo vanlawng cung kan kai i a kan phur i a kan tlikpi a kan zuanpi mi kha khuaruahhar tuk ti ko. Tuak set man cu khuaruahhar ding tam tuk. Ka khuaruahhar mi tam tuk ve. Kan khuapa pakhat cu kum 70 a phak hnu ah hin a voi khat tal Rengkun phak pi lo cun ti Rengkun an tlawn pi. Kawl holh le thiam lo, bus lai cit kho sai lo, tlanglong vai cit. A hong tlun ka Rengkun a hmuhmi a khuaruahhar tuk lai i zeidah thil khuaruahhar a kan chimh lai tiah innpa chakthlang nih an but i an dawng tein an hong but le bia an hong hal. Zeithlen na khuaruahhar cem tiah an ti i a lehmi hna cu Rengkun ngakchia cu Kawl holh an thiam vial ka khuaruahhar tuk ti. Ruah setmat cun khuaruahhar si ko. India ramri ummi va tlawn i Rangoon ngakchia Kawl holh thiam viar kha America kan fale Kawl Mirang holh an thiam viar zong hi ṭha te ruah cun khuaruahhar si ko. Cun ruah deuh ahcun Lai holh an thiammi zong khuaruahhar si hoi ko. Ruah deuh setmat thuk deuh setmat te hi ruah lo ahcun zeihmanh khuaruahhar awk um lo. Uairhau kan kal, kan lawi, rian kan ṭuan, kan ei, kan it, thaizing kan tho, kan kal, kan lawi, kan ei, kan it, ti kan kal lengmang zeihmanh khuaruahhar awk um lo. An ṭuan ciomi si ko. Sihmanhsehlaw tu cu cu chung te ahcun zeitluk in dah America rian nei lomi an tam. Zeitluk in dah tarawngsa an tam. Zeitluk in dah rian ṭuan kho lomi an tam. Zeitluk in dah inn a pe kho lomi an tam timi van ruah hin cun thil khuaruahhar tam tuk. June July ah hin America inn man ai pe kho lomi 32% an si ti si. Nang na tlolh lo cu, kei ka tlolh lo cu. Kha kha bantuk tete khan um le CEBC Khrihfabu zong van ruat u law sehkan million zaruk le 30 nan kalnak chung kha a tlawi ti lo. Khuaruahhar si ko, khuaruahhar si ko ti kha van langhter ka duh. Cucu zeitindah si Carson te nupa te an i thok i kum za le kum 21 a tlin tikah cun CBC USA member cu thong 32 reng lo kan si manh cang. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Sunglawi taktak. Pathumnak ah medical missionary Dr. East a rak ratnak 1902 ah a si. Thawngṭha an van chim i Carson nih hin kum thum chungah minung 100 hrawng tipil a pek ta hna. CBC nih minung pakhat te tipil nan van peknak te kha pakhat nih te tipil nan peknak hmanthlak te kha van ruat u law. Van ruat ko hmanh u. Carson nih hin kum thum chungah minung 100 an hrin ṭhan hnu i a va si i cu cu zeitik ah dah kum riat chungah cangmi thil an si. Mu cu vialte cu van ruah tikah hin thil khuaruahhar a si i nihin ni ah hin CEBC tuanbia van ruah tikah apartment tein ai thok i riaklang va bantukin biakinn pakhat hnu pakhat in aa ṭhial i Kannih nupa kan rak rat lio zongah ka hin an um ti lo, ka hin an um ti lo, ka hin an um ti lo, ka hin an um ti lo ti a voi linak kan va kawlnak lawngah Khrihfa upa minung pali nga te tangka a rak relmi kan rak hmuhmi biakinn kha tuchun ni ah cun ka van nolh rih la a naupa u a upa nau zeitindah thil a can khawh khuaruahhar Khuaruahhar taktak a si. Vawlei cung ah khuaruahhar dingmi thil hi tampi ummi lakah hin nan tuanbia hi khuaruahhar a si ko ti kha tuchun ni ah hin van langhter ka duh i kan Bible tawi tein van i ruah si law Israel mi hna an tuanbia kan zoh tikah hin an tuanbia sau taktak. Vawleicung miphun vialte lakah hin tuanbia a sau bikmi pehtlai tein aa chim khomi tuanbia cu Israel mi lawng an si ti a si. Cu an tuanbia a hmunhtertu cu hi Pathian bia Bible hi si i cu chungah cun Bible hi phun tampi in zoh khawh a si. Cu zoh khawhmi lakah cun inn le lo saknak tiang zong ai tel i ni le caan hmannak tiang zong ai tel i khua caan relthiamnak tiang zong hi ai telmi a si. Israel mi tuanbia kan zoh tikah a biapi bik number cu number pathum, number pasarih, number 10, number 12, number 20, number 50, 100 tiin a kalmi an si. Cu chungah nan nih zong tuchun ni ah number a biapimi pakulnak nan phan. Cu chungah cun Sabbath ni tiah a ti i Sabbath phun hnih an nei. Pakhat cu zarh Sabbath a si i pakhat cu kum Sabbath a si. Kum Sabbath ai thawknak cu Lanhtak puai te khan a si. Cu Lanhtak puai cu BC 1250 1300 hrawnghrang ai thawkmi si i nihin ni tiang an hmannak kan zoh tikah kum 3000 reng lo hi Lanhtak puai hi an hmang cang timi kan hmuh. CBC ai thok ni CBC ai thok ni te cu um ko lai. Biakinn zong pakhat hnu pakhat ai ṭhial ko lai. Asinain kum 20 ca zong nan hman lai i 50 100 zong ai hman caan um te ko lai nain thil a cangmi tete cu pakhat pakhat te lawng hi an rak si ko. Cucaah cun kum kum vui hman caan a phak tik zongah tu kum bantuk tein chim ṭhan si ko la. Vui chin si zongah cu bantuk tein si ko lai. Kum 50 kum 100 a phak tik zongah cu bantuk ṭhiamṭhiam te si ko lai. Founding member kong zong ka chim hi a dong lai lo i cucu chim lengmang dingmi hi a rak si ko. Israel mi hna tuanbia kan zoh tikah hin Salm 124 nak nih zeidah kan cawnpiak kan ti si ahcun a luan ciami an tuanbia kha a hngalhter hna. A luan ciami an tuanbia a hngalhter hna. Verse pakhatnak in panganak tiang hi zeidah si tiah a luan ciami an tuanbia an philh lonak ding kha a hngalhternak hna a si. Cu ahcun a hramthawknak Bawipa kha kan le rak ṭang hlah seh law a ti. Israel mi hna tuanbia kum thong li hrawnghrang kal cangmi tuanbia hi Bawipa an lei ah rak ṭang hlah seh law zei huah dah an huah hnga ti hi David siangpahrang pa nih a ruat. Hi a ruah lio caan ah hin Israel cu sunpar lianngannak in a khah i thluachuah tam bik a hmuh lio caan a si. Ram kau bik an uk, Jerusalem an nei, Jerusalem temple sak ding in thingrua an timh viar cang lio caan a si. Hmunhma Zion tlang an halh dih cang. Cu lio cun David nih hin ralkap tam tuk a nei, a ram a ṭhawng, a rum. Sui le ngun a khat Solomon chan le bang ah cun ngun hi zeihmanh an rel lo, dar hi zeihmanh an rel lo tiah Bible um ko. Jerusalem khua rel cawk lo nai phah ti cu mu. Cu tluk tiang rumnak hi a fapa chan ah cun a phan i hi David nih hla phuah tikah hin lianngan sunparnak an khah siling te bak a si. CBC zong hi ka zoh tikah hin atu hi nan san bik lio cem caan caan khat a si. I member nan karh ning tete hong zor ziahmah ko cu. Nan zor lai ka tinak cu si lo. Nain atu hi nan karh a ran bik nan ṭhawn bik lio caan te a si i hi lio caan te ruah dingmi cu a luan ciami caan a si. Kan chim cawk lomi tuanbia, hmanthlak in kan van langhtermi tuanbia, tuanbia tawi tein chimmi kha Bawipa hi nan lei rak ṭang hlah selaw zei huah hme nan huah hnga. Biakinn kha zatzat nan i ṭhial lio, a kengkip nan veihvah lio, khuaruahhar nan tuanbia Pathian nan ṭialpiak hna, zei huah dah nan rak huah hnga. Israel mi hna ka let tuah u ti, tuchun ni ah hi CEBC hna hong ka let tuah ti khi dawh Bible nih a kan fial cu aw. Kan ral nih a kan tuk ah khan Bawipa kha kanmah lei rak ṭang hna hlah sehlaw, Bawipa kan lei rak ṭang hlah sehlaw, an ral timi hi Israel mi ral an nei taktak. Pathian nih zalong tein chiah a kan duh lo. Thlarau ral zong doh a kan fial, tisa ral zong doh a kan fial, ram le miphun ral zong doh a kan fial i Israel mi hna hi a ruahtermi hna hi thlarau ral zong si ko lai i tisa ral zong si lai i a van chim taktak cu miphun a dirnak hnga ding caah an dohmi ral taktak zong a chim hna. Amalek mi pawl, Amor mi pawl, Kanaan mi pawl hi amah a do zungzaltu an rak si hna. Cu hna nih cun kan ral nih hin lim nih sa dolh bantukin a dolh bakin nung in dolh khawh kan si ti ko. U le nau hna ka ram ah hin vaivuanh khawh ngai dawh kan rak si cu. Ningcang lo ngang in rawkral khawh ngai dawh kan si cu. Sinain nin ni ah hi tluk in la lo he kum 20 an kalpi hna i member 3000 leng tiang an phaktermi hna hi U le nau hna, a luan ciami tuanbia hi ruah lo awk a ṭha lo, chim lo awk a ṭha bak lo. Kan nung in a kan dolh dih hnga, an thinhun ling ah khan a rak kan dolh dih hnga. David cu a fim tuk i Bawipa nih ka thinlung ah ka tawng tu a ka hngaltu timi ti mawh lo si. Zei ruang a tuanbia philh lo, a rum tuk lio, a ṭhat tuk lio, a ṭhawn tuk lio, a ram ṭhawn tuk lio zongah an tuanbia te kha philh lo. Tuchun ni ah sunglawi tukmi cu CEBC nih hin nan tuanbia nan philh lomi a si. Kan fale zong nan philh lo dingmi a biapi tuk. Cucaah cun makha cauk te zong kha laksawng ka van in pekmi hna kha si. Kha tikah tilian nih khan a rak kan fenh diam hnga i ti nih khan a rak kan phum diam hnga. Tilian timi zei tilian dah si hnga? Nal tiva kam ah sal an tan lio kum 400 khua an sa. Nal tilian cu atu le tu an hmuh pengmi a si. Tilian nih minung a hrawh ning khua hrawh ning khan hmuh i kha tilian nih khan a rak kan dolh diam ko hnga ti. Cu ti lawng si maw si hlah. Egypt sal an tannak in Thessalon ram ah kum 4 an kum 40 an vaihnak in Kanaan ram an valpalnak ah Rili Sen an tan. Rili Sen kha hiti van i kammi kha i cip sual su zeidah an va lawh hnga? Zeidah an lawh hnga? Kha tuanbia kha philh kho lo. Ti kha cer an phak kha philh kho lo. Ti um loin ni tam tuk an um i lungpi chung in ti chuah kha philh kho lo. Sa an hot mimte thlak hna philh kho lo. An ti hal i lungpi chung in ti a chuak. Sa an hot i mimte a thlak hna. An rawl a ṭam i mana an pek hna kha philh kho lo. Jordan tiva tan caan hong pha. Jordan tiva kha te an tan lio pian nu le ngakchia kha vialte kha ti rak liat hnawh hna selaw zei huah dah an huah hnga. A dong maw dong hlah an ton hmasatmi a ropui bikmi Jericho khua an pal ṭhan. kum thong hra an tlaknak kum thong hra si i vawleicung khua a lian bikmi khua hi Pathian nih palter hmasat hna. Cu lio ah cun khua hme tete tukter hna la a lianhnak zawn bik bak a palter hna i Jericho khua zong cu an van lak ve. Kha Kanaan ram an tluk ah an i din maw? Din hlah. An i din hrimhrim lo. Ral an tu peng, an tu peng, an tu peng, an tu peng i Israel mi hi Abraham chan in Kanaan a phak ka in ral an tu i Egypt ram in sal an chuahnak in Kanaan ram an phak hnu ah ral an tu i siangpahrang an neih lio ral an tu i Jesuh chan zong ah han Rom ral an tu i ral an tu peng an tu peng an tu peng i nihin ni nihin caan atu chun tiang hi ral a tu pengmi an si. Pathian nih hin Israel pawl dai te um set hna lo. Cu bantuk nang le kei zong hi kan nunnak in thlarau ral tuk hi kan thih tiang kan fial. Tisa ral tuk zong ah kan fial. Khrihfabu nih hin ral tuk ding zong tampi kan nei ve i kan chungah ṭhenrawinak ummi ral zong doh a kan fial i zum lotu kan kar tik zongah zumtu an tam deuh nakhnga ding ca ral doh zong a kan fial i kan tuanbia hrimhrim zong hi fekfuan tein a um i a kal peng nakhnga ding ah hin Pathian nih hin ral doh hi a kan fial peng. Hi Salm chung kan zoh tikah hin a luan ciami caan kha kan philh lo ding hi pakhatnak kan cawnpiak. A pahnihnak ah atu lio caan te ah hin a luan ciami caan kha kan ruah i aho nih dah hi dirhmun a kan phakter ti kan philh lo nakhnga ding atu chun ni hi a kan cawnpiak. A pathumnak ah hmailei kan i ruahchan ding vialte Cu hlan zong kan bawmtu Pathian si i tuchun ni zong kan bawmtu Pathian si i hmailei zong Pathian si lai ti hi Bible caang te nih hin ruahchannak a kan pekmi a si ti te kha tuchun ni ah hin Bible kong van i hrawm ta ka duh. Laitlang na chuahnak khua, ka chuahnak khua, na inn lo kan inn lo tete khi van ruat usih. India na cheu kan lut, a cheu Kawlram kan lut, a cheu Malaysia in kan lut. Kan tuanbia cio, nan tuanbia cio kha van ruat hmanh u. Thil khuaruahhar taktak hi Pathian nih an tuahpiak hna. Thil khuaruahhar taktak hi Pathian nih a kan tuahpiak cio i nihin ni ah hin kan i din lai maw, din hlei hlah. Tuah dingmi, ṭuan dingmi rian hi tam taktak hi, tam taktak hi kan ngei rih ko hna. Khua ka ruat ve tawn, ruat cio ko sih. Khua kan ruah lo si ahcun thil khuaruahhar kan nunnak um bak lo. Khua kan ruah ahcun thil khuaruahhar hi tam taktak hi Pathian nih hin a kan tuahpiak. A luan ciami caan ah hin hika Khrihfabu ah hin kan rak ra ṭheo tawn. Kan philh kho lo. Kan nupa fual tein kan rak ra tawn i a donghnak i Christmas kan rat hi a kum hi kai chinchiah lo. Nizan ah hmanthlak kan kawl lai kan ti kan caan nih a kan zo lo kengkip kan chia i kan hmu kho lo. Hika i kan van rat tikah Pu Van Ceu nih cu kum cu kum na fale nan rat i Christmas kha ti le kan nu nih si deuh vak lo Christmas lo ṭhit um puai si ti le kan hrilhfiah ai fiang deuh lo kan va lawi hnu ah kan hrilhfiah zo ṭhan hau ding si. Cuti te cu mi tlawmte nan si lio zong kan ra tawn i kannih zong hi ka hin kan rak i tel ve tawn. Kan fale te kan rak ra ve tawn. Cu lio caan hi ka ruat i a hla ngai cang. Nan hmanthlak tete ka van zoh hna cheu cu fian hmanh fiang ti lo. Camera ṭha ṭhi zong kan rak nei lo. Hmanthlaknak ṭha ṭhi zong kan rak nei lo. Motor ṭha ṭhi zong kan rak nei cio lo. Daytona kan um i a meng hi hla tuk lo zakhat fai te si. Ma cucu dong lo bantuk i motor mongh hau miphun ah ka rak ruah. Ka rak ngaih lah taktak. Atu cu a hlat deuhnak suimilam pakhat ah kan i ṭhial i Columbus in Indianapolis a nai tuk ah kan ruah cang. Zeidah ka van chim duh ti si ahcun kha lio i CEBC tuanbia tete kan rak i tel lio, kan rak rat lio tuanbia tete hmanthlak tete ka mitthlam ah a cuangmi tam tuk a um. Kum tam nawn te hong kal i Christmas a donghnak cem kan rak hman zong hi ka thinlung kai chinchiah rih. Kan rak tlawm ngai. Kan rak tlawm ngai. Caan tam deuh hong kal i Florida ah atu senior pastor hen zan ah kan riak ṭi i cu ahcun bia ka rak hal. Member zatdan nan si cang tapa vung 350 400 dengmang kan phan ve a rak ti i amah zong a rak i lawm tuk ve. Cu caan a simi te kha hla maw ka ti si ahcun a hla tuk lo. A nai ngai rih. Senior pastor voikhat a zawt ka theih zei ruang dah na zawt ka rak ti cu bantuk tete cu si. Motor hna kan monghnak cu bantuk te cu rak si ti tawn. Keimah zong nih hin amah hi kai zohchun tawn. Kan nu hi senior pastor hi a tha dit ning Reverend Dr. hna rian an ṭuan ning cu bantuk an tha dit ning ti te chimh tawn le biakku pa cu fa pathum lawng he nei cu nang cu pasarih na nei cu a ka ti. A ka dong ve tawn ko. Ka chim duhmi cu kha bantuk kan tuanbia tete ah khin thawngpang kan i halmi tete khi ka van langhter duhmi si. Nan Khrihfabu a kalnak a tuanbia tete ka van zoh tikah a tawi ngai te khin ka ruah. Kannih zong kan rak ra ve tawn i siang lo ngai tein Dayton ah hin kan rak tlung ve tawn. Cu kan tuanbia te zong cu a kalmi ka van ruat ṭhan i kei hna cu nihin ni tiang green card zong ka nei rih lo. Status zong hi hmailei cun ka nei ve te ko lai ka nei rih lo. US ka um lio ah kan nu hi US a rat khawhnak dingah nungak tlangval i aa duhmi lawng kan si, aa uarmi lawng. Asinain caan ka neih fate thla ka campiak zungzal. US a rat khawhnak dingah tiah thla ka cam tawn i USA cu a rak phan ve. Cu ahcun senior pastor le a hawile kha kan nu a pa thi ah kan nu ratnak kong cu ka van chim i ah voi tam tuk pei thla na cam lai hi ti zong thla cam na ṭhawn tuk caah si ti zong ah lawmhnak bia te khi a rak chim. Dayton kan um lio tiang hmanh ah a hong kan lengmi Khrihfabu nan rak sinak te kha ka philh kho lo. A bu tein nan rak ra hna. Kan tuanbia a nai tuk rih. Cutite cun kan van i thawn i kan nih fa pasarih kan nei. Ka fanu te tukum ah high school a van dih. Columbus kan i ṭhial hnu a uak rian ka van ṭuannak hi Dayton khua a si i meng 60 le meng li a hla. Zarhkhat ah voi nga rat a hau i a fawimi thil si lo. Kum khat le thlali rian ka ṭuan. Cutite cun kan hong kal i nin nih Columbus i kan i ṭhial tikah a luan ciami US ah kum 23 ka ummi tuanbia ka van ruat ṭhan i zeitindah hi vialte thil a can khawh ti khi keimah tein kai ruat. Zeitindah scholarship um loin dimi hna kan rak dih khawh? Zeitindah status zong nei setsai lo nupi fale cawmnak khua kan rak khan khawh? Kan nu hi fa pasarih kan neih tiang hi a pakhatnak te lawng Medicaid a hmu. Paruk tiang Medicaid hmu lo. Mah tein struggle i cawl si ko. Kan bill hi a tam khawh ning cu khuaruahhar si le fal pahnih pathum in a um. Fal pahnih pathum nai ṭhen. Cu tiang cu kan hong phan i a caan ahcun credit card kan hman i cu credit card cu kan van cham khawh lo tikah interest hong karh i a karh hong san tuk tikah a zin kan chammi le a karh kan chammi van tuak tikah a zin kan chammi cu chim awk um lo, a karh ah kal dih. Collection ah an van kan kuat i cu vialte cu credit pakhat ah ka van fonh ṭhan i a van kan champiak i a karh kan ṭhumh. Ka ruat tawn, kum 23 kan kalnak ah na leiba naa cham dih cang timi sa tuk phei hi ka hmuhmi tlawm ti lo. Ka hmuhmi tlawm ti lo. Na leiba naa cham dih cang. Karam ah certificate phunphun um i kan fale siang nan dih tikah pizza certificate tiang an hmuh cu mu. Cu bantuk lakah cun na leiba naa cham dih cang timi certificate tete ka hmuh tikah khin khua ka ruat ṭhan. Zeitluk in dah kan nupa in kan fale kong kan struggle i chungkhar kan dirh timi khi Pathian nih hin tuanbia a kan relter ṭhan. Lunglawmhnak in ka khat zungzal. Lunglawmhnak in ka khat atu chun ni tiang. Hmailei ah zeitindah kan dirhmun zong kal lai ka thei lo nain a luan ciami tuanbia ka rel. Tuchun ni hi tuanbia rel ni a si. CEBC caah kum 20 a kal cangmi hi a tlawm ti lo. Pastor hruaitu dihlak, Khrihfa upa dihlak, nu upa dihlak, mino upa dihlak, CEC a siama tiang building committee tiang in member dihlak Pathian nih nan thinlung ah rian a ṭuan i tuchun ni tiang hi nan thinlung ai fun i Khrihfabu nan kalnak a si. Thil khuaruahhar tuanbia Pathian nih an ṭialpiak hna. Cucaah cun David nih a timi hi Israel mi hna tuchun nih a ka let u. Kum 40 thisen rawn ram kan kal chungah kan ral nih hin kan nungna bak in dolh khawh kan si. Kan nunnak lamthluan tilian hi a kan fenh khotu a kan rawk khotu tam tuk kan tong i kan nungna bak in phum khawh si nain kan luat. Kan ral nih kan nungna bak in dolh ding kan si nain kan luat. Israel mi rap i ai foihmi sa va bantuk in kan i foih ko nain an ral nih an rak dum hna cu an rak hren hna cu kan i foih ko nain kha vialte a kan phoihtu kha Bawipa a si. Ka let tuah u. Nihin ni ah si i hmailei zong Pathian hi a kan bawmtu, a kan dirkamhtu, a kan zohkhenhtu a si zungzal ko lai ti hi Salm 124nak ah hin a kan ruahtermi a si. U le nau hna Laimi kan ṭhancho ning an tah. Vul US i miphun kip a phanmi hi a kan tah i cu lakah cun Laimi study a kan tuah deuh rih lo nain hlatmi miphun ah cun a pikpak tein kan um ve. An tuak an tuak i Kawlram tainta a phanmi lakah hin Laimi hi ṭhan a rang bikmi miphun ah kan chiah. Innlo a nei bikmi miphun, motor tam bik a neimi miphun, Khrihfabu zong tam bik a dirhmi miphun, cun biakinn zong tam bik a neimi, a neimi miphun, khuaram miphun sersiamnak zongah tam bik a thomi hi Laimi an si. Laimi umnak paoh cun Khrihfabu a hmet le hmet, a ngan le ngan ning in Khrihfabu a dir ti a si i cucaah cun kan tuanbia zuat kan phaknak hi a sau lo nain hi vialte hi vialte kan can khawhnak hi van ruat u law Carson te nupa an phaknak in kum za le kum khat a si. Cu ah Laitlang kha tluk i a ṭhangcho lomi an civilized timi miphun te kha tuchun ni ahcun a civilized bikmi ram ah kan phan. Tuchun ni ahcun a civilized bikmi miphun ah kan i tel ve. Tuchun ni ahcun hi ram kan phak tikah miphun hmete kan si nain a ṭhangcho bikmi Kawlram i ṭainta pakhat ah kan chiahmi vialte van ruah tikah hin u le nau hna ruat hmanh usih. Hi vialte hi aho thawng in dah si? Aho thawng in dah si? Bawipa hi kan lei rak ṭang hlah selaw hi vialte si kho hnga maw? Bawipa hi kan sinah rak um hlah sehlaw hi vialte si kho hnga maw? Bawipa hi kan sin rak ṭang hlah sehlaw inn inn hnih hi nan sa kho hnga maw? Bawipa hi nan sinah rak ṭang hlah sehlaw tuchun ni ah kum kulnak hi kan hmang kho hnga maw? Ti hi tuchun ni ah ruat usih law a luan ciami caan philh hlah usih. Tuchun ni caan hi i lawm usih law hmailei zongah Bawipa nih a kan bawmh lai i with God all things are possible. Pathian he cun zeizong vialte a si kho ko. Cu Pathian tu cu nan sinah um sehlaw cu Pathian cu kan sinah um sehlaw Bawipa hi CEBC Khrihfabu lei kap ah a ṭangmi Pathian cu hlan a si bantukin tuchun ni a si bantukin hmailei zongah si zungzal ko seh ti kha tuchun ah hin i hrawm ka duhmi a si. Kan chim khawhmi si le Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Donghnak kan phan cang kan i lawm. A phungchim kha nazi pakhat fai seh phungchim sau ti ding si lo phungchim buffet ti ding si kha buffet kan dang ti le khan i la tua buffet dang mi kha a khim tuk tlawmpal digest nak khe ka ni khat te kan chim ve lai i kan i lawm tuk. Bawipa kan lei ah rak ṭang hlah seh law cu Bawipa kan lei ah rak um hlah seh law cu timi thawngṭha kan chimmi hi kan i lawm tuk i hi lakah a biapi bikmi cu kan sining te kha philh hlah usih. A luancia kan sining kha kan hnung lei ah khan kan unu pakhat nih CBC birthday paoh i a luancia kong nan chim lengmang he a ka ning tuk chim ti hlah a ti i a luancia kong he philh awk ṭha lo. A luancia kha philh si ahcun lo bak kan si lai i atu a van chimmi vialte khan a zor lai lawng te nan panh van te ka lau pah. Kan biakinn hna hi a zor a zor lai khi ka lei hi inn bar hna ka khin a kan cawk te lai te khi ka phang pah. Cucaah cun zor lei kha thazaang laknak a van hman ve ding si ti kha ka duh i donghnak ah atu bantukin tuchun caan a kan hman piak nan zapi cung kan i lawm. Thlacamnak kan siseh sawlei a hlei in kan solo a kan sakpiaktu Venus Par le Parmen Sung le kan kan nau le nutung no kan ti lai cu nutung no a par thar pawl kha hlasak na thiam kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cun ka hin a hlei in thawngtha kan chimtu kan i lawm. Cun a hlei in dangdang in really thank you, we appreciate Reverend Fraser, thank you for your time. I kan zapi tein atu hin cun kan van diak hna hla kan sa hna lai kha kan pum van di khan saya rual peng kha rawl le tirawl ca thlacam ding in ka rak chuak te lo ti kha kan van sawm. Ka lawm. Lawmhnak thlam ka lung chungah a um, Jesuh ceunak caah, hi ceunak nih nakin ceu deuh ka lung chungah a um. Lawmhnak, lawmhnak cu Kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu kum 20 a tlingmi CEBC Khrihfabu cungah siseh, a tlang thiang a rai thangṭhatnak ai hrawmmi siseh, a langtlang in laipin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun caam cin ko seh. Amen. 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 A nungmi Bawipa kan Pathian, thlarau tirawl kan ei dih hnuah atu zong taksa tirawl din ei awkah timhtuah kan si cang. A nungmi Bawipa, hi tirawl kan din ei tikah kan taksa ca damnak vitamin ṭha bik ah kan hman i zumhnak ah ṭhawnnak cahnak a kan petu na biathuk hna kan theih lo lio caan ah na biathuk a kan theihtertu le Khrihfabu a kan dawttertu pakhat le pakhat nangmah sunparnak a kan langhtertu tirawl ṭha bik ah can khawhnak lai thluachuahnak he kan din eipi ko tiah kan Bawipa Jesuh na min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen.